Семеновна бырааһынньыгына. Үтүө киэһэннэн күндү биһиги ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги муһуннубут Саха Республикатын культуратын туйгуна, биллиилээх баянист, Хатырыкка оҕо музыкальнай оскуолата анал туспа дьиэлэнэн атаҕар турарыгар үгүс сыратын, кыһамньытын кэлэр кэскилгэ ыччаты кэрэҕэ иитэргэ идэлээх, үрдүк хаачыстыбалаах учуутал Николай Николаевич Атласов аатын үйэтитэргэ анаммыт үөрүүлээх митиммитин аһыллыбытынан ааҕабыт. Үөрүүлээх митиммитин аһарыгар тылы биэрэмин биһиги Хатырыктааҕы муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгар Алексей Михайлович Пинигиҥҥэ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлбит ыалдьыттар, аймахтар, оттон бу салайааччылар, учууталлар Николай Николаевич Атласов диэн мин бэйэм бэккэ диэн наһаа үчүгэйдик билэр, киниэхэ 2 сыл байааҥҥа үөрэммит оҕото буолабын. Музыкальнай оскуолаҕа элбэхтэ кэлбитим, киирбитим, таххыбытым. Онон оттон наһаа үчүгэйдик киһи быһыытынан билэбин уонна сыаналыыбын. Онуттан боростуойдук этэр эбит буоллахха, киниттэн элбэх киһи бэйэтин талаанын арыйан бу биһи ортобутугар күн бүгүҥҥэ дылы дьону үөрдэн-көтүтэн, бэйэлэрэ араас музыканы оонньотон таһааран бааллар, сылдьаллар. Ол курдук мин бииргэ төрөөбүт убайым эмиэ Иван Михайлович билигин байаанын уларыттыбат диэххэ наада, наһаа үчүгдүк оонньуур. Ол курдук кини Николай Николаевич оҕолору бэйэлэрин хаачыстыбаларын, талааннарын көрөн, бэйэтигэр сыһыаран дьарыктаабыт дьарыктара бу күн сиригэр үчүгэй баайдык кэрэ киэргэл курдук буолан өссө да үлэлии сылдьаллар. Онон оттон мин долгуйан тураммын бу Николай Николаевич аата үрдүк, сырдык аата биһиги бэйэбит Хатырыгын дойдутугар, музыкальнай оскуолатыгар кини аата иҥэрэ сыстара манна кэлэн аатырара мин ис сүрэхпэр наһаа долгутан туран бу үөрүүлээх түгэнинэн мин тус бэйэм уонна дьонум-сэргэм аатыттан ааҕабын. Оннуттан Николай Николаевич диэн бары бэккэ билэбит. Кини бу оскуолаҕа итэтэн аһарбытын курдук элбэхтэ үлэлээн, сыраларын киллэрэн, Хатырыкка элбэх кылаатын уган, күн бүгүҥҥэ дылы үлэтэ салҕана турар. Бу оскуола директора Владислав Николаевич күн бүгүҥҥү дылы үлэлии турар, үлэлии сылдьар. Онон оттон бу оскуола биһиги кэнчээри үүнэн таххар кыракый оҕолорбутун, ыччаттарбытын бу күн сиригэр сырдыкка, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйарга ананан бу үлэлиир оскуоланы биһиги өссө төгүл үс сүрэхпититтэн киниэхэ сырдык санааларбытын ханаан этэн тураммыт бу аат манна иҥэрин иҥимтиэтээхтик иҥэрин баҕарыах тустаах. Онон оттон өссө биирдэ этэбин, бу Николай Николаевич Атласов үрдүк аата бу оскуолаҕа иҥмитинэн үөрэн тураммын мин бу миитин аһыллыбытынан өссө төгүл ааҕарбын көҥүллээтим. Биһиги музыкальнай оскуолабыт атаҕар турарыгар бу бастаан аһыллыытыгар Николай Николаевичка хаамай көмөтүн, хаамай улахан көмөтүн биһиэхэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Бочуотунааҕын орденын кавалера Матрена Николаевна улахан күүһү уурбута. Билигин кини тылы биэриэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт кэрэ бэлиэ кэмигэр кэлэн кыттыыны ыла турар дьону барыгытын бу биһиги музыкальнай оскуолабытыгар бары бу нэһилиэк олохтоохторо бэрт күндүтүк саныыр киһибит аата иҥэриллибит үөрүүлээх миитинигэр кэлэн кыттыыны ыла тураргытыттан ис дууһаттан үөрэн туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Николай Николаевич биһи оскуолабытыгар 10 сыл үлэлээбитэ, лоп курдук. Оскуола саамай саҕаланыытыгар бу дьиэни туттарыы, бу дьиэни үлэҕэ киллэрии барыта кини салалтатынан барбыта. Уонна оттон туох да сүрдээх үчүгэй коллективы тэрийбитэ манна. Үлэһит биир тыынынан үлэлиир. Биир өйүнэн санааннан салайтарар сүрдээх үчүгэй коллективы тэрийбитэ. Онно биһиги оскуолабыт оччотооҕу директор Петр Кириллович Черепанов ити бу кэлэн турар билигин туох да дьахай тардыылар сүрдээҕин өйдөһөллөр биир былаанынан түмсэн туран үлэлииллэр. Онно биһигини эмиэ Хатыр орто оскуолатын учууталларын барыбытын түмэ тардан, оҕолорбут манна кэлэн оттон дууһалара байара, өйдөрө-санаалара сайдара улахан суолталааҕын өйдөтөн туран барыбытын бу оскуола тула түмпүттэрэ киэҥ. Николай Николаевич уонна Петр Кириллович. Ону ким даҕаны, конечно, мэлдьэһэр кыаҕа суох. Биһи даҕаны отто ол иһин онон сылтааммыт. Кинилэр биһигини түмэннэр бу оскуола тула түмүстэхпит дии. Онон мин бу оскуола атаҕар туруутугар эрэ буолбакка, өссө бу кулууп, биһиги кулууппут эмиэ улууска улахан культурнай центр буолуутугар эмиэ алдьархай улахан кылаатын укпута бу музыкальнай оскуола коллектива. Бу оскуола коллектива баар буолан кулуупка туох түһүктэн тириинэй биэчэрдэр ыытылланнар бүтүн улуус нэһилиэктэриттэн ыччат бөҕө мустар этэ. Били нууччалар этээттилэр дии, яблоку негде упасть. Дьэ оруобуна кулуупка оннук буолар этэ. Ыга иһимсэн араас нэһилиэктэртэн ыччат бөҕө мустан, тахса-тахса бары микрофоҥҥа тахсан ыллаан, музыкалаан, гитаралаан, олус да үчүгэй сэргэх этэ. 10 сыл устата биһи нэһилиэкпит олох өрө ньиргийэн олорор этэ. Туох да кистэлэ суох. Онно ол, ол ону тэрийбиттэр бу биһиги уолаттарбыт Николай Николаевич Атласов уонна Петр Кириллович Черепанов буолаллар. Кинилэр бэйэлэрин тула дьону түмэннэр. Ону өйдөөн биһиги сопхуоспут администрацията сүрдээҕин өйөөттө эмиэ. Автобуһу олох буор босхо. Биир кэпиэйкэни оннук-маннык диэн ирдээбэккэ сопхуос автобуһун туран биэрбиттэрэ. Онно директор Спиридонов Иван Николаевич оччолорго эдэр киһи сүрдээҕин да өйдөөн өйүүллэр этэ. Егор Павлович Рахлээһэп хайа оттон бары манна оттон ыһыахтыын иҥинниин барыта музыкальнай оскуола туһуох буолбат этэ. Нэһилиэккэ эмиэ вокально-инструментальный ансамбль тэриллэн, нэһилиэккэ саха инструменнарын ансамбла тэриллэн өрө ньиргийэн олорор этибит. Ол иһин даҕаны бу кини аата бүгүн биһиги оскуолабытыгар иҥэриллэр буоллаҕа дии. Уонна саамай сөптөөхтүк иҥэрдилэр. Ону бу биһиги оскуолабытыгар Николай Николаевич Атласов аатын иҥэрэргэ үлэлэспит уонна ол ааты иҥэрэргэ уураахха илии баттаабыт дьоннорго олох улахан махтал. Билигин буоллаҕына биһиги оскуолабыт коллектива, музыкальнай оскуола коллектива ити ааты сүрдээх улахан ааты үһүктүгүт оҕолор дьэ. Онон ити ааты олох ааттатар гына үлэлиэхпитин-хамсыахпытын наада. Эмиэ бары түмсүөхпүтүн наада. Музыкальнай оскуола бэйэтэ үлэлии олордун диэбэккэ эрэ, бары түмсэммит, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэн мээнэ эппэттэр. Бары түмсэммит, оҕолорбут эстетическэй иитиини ылалларыгар, дууһалара байарыгар, өйдөрө-санаалара сайдарыгар бары бүттүн күспүтүн уруохайын диэн ыҥырабын. Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын директорыгар Афанасьев Алексей Семенович. Күнүнэн күн мустубут, бу бэлиэ күҥҥэ мустубут күндү табаарыстар, коллегалар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Таатын бу бары эттилэр билим уступайдаабыт дьоннор бу Николай Николаевич Атласов бу Хатырыкка оскуолатыгар бастаан ананан үлэлии кэлэн баран саам үлэтин саҕалаабыт сирэ. 10 сыл тухары эппиттэрин курдук араас оҕолору иитэн таһааран оннуттан культураны центр гыммыт киһи диэххэ наада музыкальнай школаны. Тоҕо диэтэххэ кэнники да кэпсээччи бу Петр Кирилловичтыын иккиэн средней школаны кытта музыкальнай школа бииргэ үлэлээммит ити улахан ситиһиилэни диэн этэр этэ, потому что икки директоры сүбэлэһэн үлэлиир буоллахтарына бу оҕолору расписаниены барытын сыҕарытан даҕаны иккиэн сүбэлэһэн аттаран туруораммыт оҕолорбутун наар хасыаттан киэһээҥҥи да занимайдааммыт ол түмүгэр ити үчүгэй оркестр тэрийэн таһаардыбыт. Ону ити Петр Кириллович уонна Николай Николаевич диэххэ наада бу икки оскуола саба түһэн үлэлээһин. Ону инники өттүгэр даҕаны бу эдэр директорга ити линияны бэһэ тутуһуон наада, потому что бу средняя школа кытта икки үлэлээтэхтэн туох да тахсыбат. Ону ити олох тоһоҕолоон этээччи кинини ити намҥа кэнники директорга иһитин Үс түөрт оскуола онно дьэ кырхаттардаах хас биирдии түөрт оскуоланы гимназияны, начальнай оскуоланы, второй, первый оскуоланы түмэргэ кырхаттата ол иһин наар миниэччи биһи тыаҕа да хатырыкты үлэлиир дьоммут наһаа үчүгэй диир этэ. Иккиэн бу директорга да сүбэлээн хаһан баара эттибит оҕолору көҥүллүүр, хайыыр туох да туох мэһэ уох онно поддержкалаан туруохтан да көҥүллээн оркестрга дьарыктанар этим. Онтон элбэх уолаттары дьарыктаабытын диир этэ. Ити арааһына дьэ бэрээдэк кэһэр уолаттарын бары миэхэ кэллэр даҕаны музыка киирдилэр даҕаны олох атын буолаллар диэдээччи. Уонна оттон тиһэх пост дирекцията администрация поддержкалаатыннай кэпсиир этэ бу учеба директор пост директорнаах туһунан хааччыйан биһигин олох бу хатырык Аммосоватна пост куораккоттон республика улаханнык биллибитэ ити смотрда көрүүлэргэ ону билэбит. Так онуттан мин тоҕолоо диэхпин наада Николай Николаевич бу хатырык охсубутуттан салайааччы быһыытынан үүнэн тахсыбыт киһи диэххэ наада хатырык сириттэн. Потому что хаҥы эдэркээн уол үлэлии кэлэн бу музыкальный школа саҕалаан директорынан анан кэлэн үлэлээн 10 сыл директордаан баран манна диэн улахан оскуола ити директордаан 25 сыл директордаатым диэбитэ. Ол ол аата улахан сыл буолар. Халааччы бүтүн 25 сыл директордааһын диэн, конечно, улахан дьыала. Ол тухары опыта, баай опытын биһиэхэ көмөлөһөн бу кэнники үлэлээн саҕалыырбар аллаха көмөлөспүтэ. Киниэхэ улаханнык махтана саныыбын. Так, оннуттан бу бүгүҥҥү кини аатын бу Хатырык оскуолатын иҥэрии туһунан вопрос ааспыкка кэпсэтии хаҕаламмытын кэнниттэн ходатайство бу оскуолаттан биһи оскуолабыттан түһэн ити улуус сессията көрүллүбүтэ. Ол онно көрүллүүтэ мэһэйдиэбит оннуттан депутаттар бары никак үчүгдүк олох үчүгдүк билэллэр. Ол иһин ким даҕаны бу бары биир киһи курдук поддержкалааннар олох ким даҕаны онно бу баҕар табыллыан диэбэккэ туоҕа диэбэккэ бары бу кырдьык бу заслуженный киһи кини аатын биэриэххэ бу оскуолаҕа диэн биир киһи курдук куоластаан ити олох туохтааны тулуһах начаас аҕыйах мүнүүтэнэн быһаарыллыбыта. Онуттан биһиги депутаттарга махтанабыт диэххэ наада. Коллегалар биһиги биһи директорбытын, биһи наһалайбыт директорбытын бу оҕо искусствота диэн улууска элбэх үтүөнү киллэрбит уонна улууска эрэ буолбатах республика диэххэ наада, потому что кинини оттон Министерство культуры ол аттестация буоллаҕына араас улуустарга ити кэнники сылларга да сылдьыбыта ди Бүлүүнэн эҥинэн кинини специалист быһыытынан салайааччы быһыытынан кинини Сунтаар улууһунан Бүлүүнэн эҥин командировканан сылдьыбыта уонна оттон араас вопрос үөскэтэ киниэхэ звоннаан ыыталлар быһыылаата, потому что кини опыттаах директор буолар. Ол иһин республика хаҕана ол кэнниттэн бу кулуу тэккилли экономическай туох бириэмэтэ кини миэтэ киирэн ыйыталаһа киниттэн совещание миэтэ директордар биринникэйтэн сүбэлэтиһэн оскуола балаһыҥка кэпсэтиллэр. Онон бу Николай Николаевич үтүө аата бу оскуолаҕа иҥэриллибитэ бу хатырык олохтоохто, конечно, улахан үөрүүлээх дьыала уонна бу коллективка улахан дьиэ туох туох диэх эппиэтинэс буолар оҕолорго коллективка бу үтүө аатын өссө өрө тутан өссө тахсан өссө үлэлээн баран иһиэхтэрэ диһэрэнэбит. Так ону ити кэпсээччи үлэтин саҕана бастаан кэлэн ВИА вот инструментальный ансамбльга үлэлээн бу Касьянов Владислав Гаврильевич бу бары эдэр Афанасий Афанасьевич буолан бары эдэр уолаттар оркестр буолата тириэммит наһаа үчүгэй диэн кэпсээччи уонна үөрэнээччилэрэ манна да бааллара буолуо. Онон бары билигин тахсар түмэлээх аналар киэхтээн киһи. Так, ону чэ барыгытый аҕадда бу биир үтүө дьыалатын хайымытын саҕаламмыт. Күммүт хаамы үөрүүлээх чааһын. Бу көмүс сурукпутун аһарыгар көрдөһүбүт биһиги Николай Николаевичпыт кэргэниттэн билигин Дьоҥҥо улахан махтал кэлбиккитигэр. Биһи бу хатырыкка тоҕо Коля үрдүк үөрэҕи бүтэрэн аан бастаан манна ананан кэлбит Бастакы үлэтин кини мантан хаалаабыт школаттан. Оно ровно 10 сыл олорбут эбиппит. Олорбут диэбит ол көстөн турар мантан. Уонна оттон үлэлииригэр кини оҕо да буоллун, улахан да киһи буоллун, туох баар туох туох эрэ тойон да буоллун, начальство да буоллун, рядовой киһи да буоллун, бэйэтигэр хайдах эрэ наһаа тылын ылыннарар сатаан. Ол иһин ол сөпкө ылыннаран, биир тылы булан, средняя школа коллективын кытта тэҥҥэ үлэлээн, аны бу музыкальная школа бу саҥа тутуллубута, саҥа дьиэ киирбиппит. Аһан абытыр олом ха киэҥ киэҥ куоҥ баай дьиэ киирбит бары тус-туспа кабинеттардаахпыт. Аны ол кабинекка бардыыр инструмент наада. Ол инструмена эн барта ола биир икки сыл иһигэр барта хааччылан хаалбыта. Ото эмиэ кини үтүөтэ буолуо. Ол хаҕана манна сир-сэбэ председателин Сафрон Семенович Лугинов диэн олорбута. Онно киирдэҕинэ эмиэ тугу эттэ даҕаны эмиэ ол инструмена барыта баар буолар. Туох баар ремонт эҥин буоллун, туох буоллун барыта кэмигэр барыта сөптүк оҥоһуллан иһэр этэ. Ону үлэтигэр наһаа бэриниилээх эбит билимминэ. Уонна дьэ ол үөрэммит тугун барытын таһааран, билиитин барытын таһааран дьэ үөрэтэр оҕолоругар биэрэн үөрэппит эбит, дьарыктаабыт эбит оҕолорун даҕаны. Уонна дьэ бу школа оҕолорун эрэ буолбатах. Бу школаҕа, музыкальнай школаҕа киирбит оҕолор эрэ буолбатах, ол туораттан сылдьар оҕолор эмиэ оркестры киллэрэн, баҕалаах оҕо буолла даҕаны кимиэхэ да аккаастаабакка, ханна манна төттөрү үүрэн ыыппакка эмиэ дьарыктыыр эбит. Аны туора улахан дьэ бу самодеятельность буоллун туора улахан күлүү буоллун эмиэ ити улахан дьону кытта хаһан даҕаны бу дьэ домра диэн балалайка диэн тута көрбөтөх Олордон эрэ ол дьэ ырыа бөҕөнү таһаарар этилэр. Аны ону оонньоторго барыта репетиция наада, бэлэмнэнии наада. Онно барыта кини баран оҕо буоллун, улахан киһи буоллун диэн репетициялаан туруктаан ол барыта дьэ көрдөрөн, дьоҥҥо таһааран, ситиһэн оннук үлэ бөҕөтүн үлэлээбит эбит. Оттон биһи семьяҕа бу бүгүҥҥү күн наһаа долгутуулаах уонна оттон үөрүүлээх. Бу бииргэ төрөөбүт балтылара кэлэн тураллар Оксана Николаевна учуутал, Валентина Николаевна манна Хатырыкка үлэлии сылдьыбыта уонна билигин НВК Саха телестудия это туохха радиостудия үлэһитэ. Уонна бу төрөппүт кыргыттара кэлэн тураллар Оля, Наташа, күтүөппүт бу Василий баар. Аны туох массыыналаах төбөтө сиэннэрбитин диэки Биһи семьяҕыттан наһаа улахан событие, конечно, наһаа семья маннык түгэн буолбата буолуо. Ол иһин наһаа долгуйабын уонна барыгытыгар улахан махтал бу оҥостубут дьоҥҥо, бу маны барытын ситиһэн, бу туохха быһаары таһааран уонна бу бу күнү тэрийэргэ бу сүүрбүт көппүт дьоҥҥо Вот уонна чөттөн Эппиэт тылы, харда тылы биэрэр киһи икки биирэ хаалбыт. Убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар, төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр. Бүгүн эһиги биһиги нэһилиэкпитигэр музыкальнай оскуолабыт бары үлэһиттэригэр уонна үөрэнээччилэригэр ураты бэлиэ күн. Үгүс нэһилиэк олохтоохторун, нэһилиэк администрациятын, общественноһын, музыкальнай оскуола коллективын выпускниктарын баҕа санааларын толорон, улуус депутаттарын мунньаҕын быһаарыытынан биһиги оскуолабытыгар Николай Николаевич Атласов аата иҥэрилиннэ. Үлэлиир үөрэнэр оскуолабыт историятыгар саҥа кэрдиис кэмҥэ. Үгүс оҕону кэрэҕэ уһуйбут, бүтүн олоҕун оҕолорго анаабыт Николай Николаевич Атласов аатынан музыкальнай оскуола буоларбыт биһиги элбэххэ эбээһинэстиир. Үөрэнээччилэр, учууталлар бары түмсүүлээхтик өрө көтөҕүллэн үлэлээн үчүгэй ситиһиилэри кэрэ кэрэ киһи аатын ааттата сылдьар туһугар дьулуһуохпутун диэн эрэннэрэбит. Барыгытыгар үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри, олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Атласов аатын үйэтитэргэ анаммыт манан үөрүүлээх миитиммит түмүктэнэр. Бука баһаалыста барыгытын кулуупка үөрүүлээх чааһыгар ыҥырабытын Күндү ыалдьыттар, доҕоттор! Таастаахтан тардыылаах, Эҥсиэлиттэн эҥэрдээх, Өлүөнэ эбэ өйөбүллээх, доҕор-атас тулалаах, уһаарыллан, хатарыллан учуутал буолбута. Баай дорҕоонноох байааны баҕалаах барыта баһылаабат. Биэс тарбах бигээтэҕинэ бэйэҕин да умнар. Бэйэли кэрэ музыка бэрт ыраахха көтүтүө, имигэс илиилэр ити байааны. Иилии туттахтарына илбистээх кэрэ музыка итии сылаас хааҥҥар иҥэн, иэйэр санааҥ күүһүрэн, инньэ ыраах көтүтүөҕүҥ. Баҕа санаа баһаам, эргэни элит, саҥаны сах, эдэр көлүөнэ сайдар суолун эриэккэс кэмин сардаҥатын салҕаа. Дойдуҥ дьоно дьоһун киһи диэн дорообоннон эҕэрдэннин, долгун түстээтиннэр, доҕуһуол ырыа тылынан дорҕоонноохтук туойдуннар, муудараһын муҥурдамматын, иэйииҥ кэхтибэтин, айар дьоҕур арыаллаатын, дорҕоон күүһэ уостубатын. Николай Николаевич талааннаах киһи кэлэн ааспыта. Ол талаана үөрэппит оҕолоругар бэриллэн, салҕанан, дьон-сэргэ үөрүүтэ буолуо диэн эрэллээхпит. Атласов Николай Николаевич 1947 сыллаахха балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр Нам оройуонун Таастаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1963 сыллаахха Ньурба сэлиэнньэтин бастакы нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс кылааһын бүтэрбитэ. 1963-67 сылларга Бүлүүтээҕи педагогическай училищены алын сүһүөх кылаастар учууталларын идэтигэр үөрэнэн бүтэрбитэ. 1968-72 сылларга Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа оҕо музыкальнай оскуолатыгар баян кылааһын преподавателин уонна национальнай инструменнар оркестрдарын салайааччытын идэтигэр үөрэммитэ. 1972-76 сылларга Хабаровскайдааҕы культура государственнай институтугар национальнай инструменнар оркестрдарын салайааччы уонна үрдүк квалификациялаах кулууп үлэһитигэр үөрэммитэ. 1968-72 сылларга Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа оҕо музыкальнай оскуолатыгар баян кылааһын преподавателин уонна национальнай инструменнар оркестрдарын салайааччытын идэтигэр үөрэммитэ. 76-16 сылларга Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын директора, национальнай инструменнар оркестрдарын оҕолорго уонна нэһилиэк ыччатыгар Мичээрдэр вокальнай-инструментальнай ансамбль салайааччыта, хас да төгүл сельсовет депутатынан талыллар үлэлээбитэ. 86-2 сылларга Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын директора, кини салалтатынан Бастакы Хомустаахха, Хатыҥ Арыыга оҕо музыкальнай оскуолалара, Хамаҕаттаҕа, Партизаҥҥа, Үөдэйгэ, педколледжка филиалларыгар филиаллара аһыллыбыттара. Кэргэнэ Зинаида Никитична Атласова Саха Республикатын культуратын туйгуна Оля уонна Наташа диэн кыыс оҕолордоохтор, үс сиэннээхтэр, күтүөттэрдээхтэр. Музыка муҥура суох муҥ, музыка таптал таҕыла, музыка үөрүү чыпчаала, музыка айылҕа бэлэҕэ, музыка дьоллоох анала. Николай Николаевич 1976 сыллаахха Хатырыкка үлэлии кэлиэҕиттэн аттыгар баар баҕалаах дьоҕурдаах дьон бөҕөтүн түмэн үөрэппитэ уонна уһуйбута. Оскуола оҕолоруттан састааптаах народнай оркестры тэрийбитэ. Онно музыкальнай оскуолаҕа үөрэнэр эрэ оҕону буолбакка, таһыттан сылдьар эмиэ оонньууллара. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Николай Николаевич төрүттээбит народнай оркестра. Эһиги болҕомтоҕутугар Гаврил, Гаврил Слепцов мелодиятыгар төрөөбүт алааскын эн таптаа диэн музыканы истэҕит. Спасибо. билигин биэрэбит Хатырыктааҕы дьаһалта баһылыгар Алексей Михайлович Пинигиҥҥэ. Убастабыллаах ыалдьыттар, бүгүҥҥү күҥҥэ дьоро киэһэҕэ биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла, үөскээтэ. Күндү Николай Николаевич доҕотторо, күндү Зинаида Никитична уонна манна баар учууталлар, халайааччылар бу оҕо инники сырдык олоҕор иитиигэ үллэспит, бэйэлэрэ санааларын уурбут үлэһиттэр, дьоннор-сэргэлэр. Мин эһигитини үс сүрэхпиттэн үөрэн уонна долгуйан тураммын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэр биһиги киэн туттар уонна ытыктыыр, убаастыыр киһибит Николай Николаевич Атласов аата иҥмитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Николай Николаевич мин бэккэ билэр бэйэм икки сыл үөрэммит учууталым. Кини оҕону хайдах подходтаан иитэрин бэйэм эмиэ билбитим. Уонна оттон кини манна үлэлиир кэмнэригэр Хатырык нэһилиэгэр хайдахтаах курдук бу музыкальнай эйгэ хайдыбытын бары бэккэ диэн билэбит. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр, Хатырыкпытыгар, музыкальнай оскуолабытыгар Николай Николаевич аата иҥмитинэн биһиги киэн туттуох тустаахпыт. Биһиги кэнчээри үүнэн таххар ыччаттарбыт бу күнтэн бэйэлэригэр ис санааларыгар, ис сүрэхтэригэр бу оҕолор төрөппүттэрэ оҕолоро ханна үөрэнэллэригэр бэйэлэрэ эрчим ылан бу эйгэни музыканы убаастаан өйөөн оҕолорун өссө үрдүк далааһыннаахтык хайыннарыыга үөрэтиигэ дьулуһуохтаахтар диэн. Уонна оттон музыка диэн киһи дууһатын хымнатар, чэпчэтэр, уоскутар, ыраахха дьулуһутар. Бу биһиги истиибитигэр сибилигин оркестр наһаа үчүгэйдик оонньоото. Киһи истэн үөрэр, көтөр, наһаа үчүгэй буолан таххар киһи санаатыгар ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр Николай Николаевич наһаа элбэх өр сылларга үөрүүнү-көтүүнү аҕалбыт киһилэртэн биирдэстэрэ буолар. Онон оттон бу тыллары мин этэн тураммын биһи нэһилиэкпитигэр баат суол кэлбитигэр, иҥмитигэр мин бу аат суол иҥиитигэр нэһилиэнньэттэн, халалталартан этиилэр, өйөбүллэр киирбиттэринэн ол дьоҥҥо ис сүрэхтэн махталбын биллэрэбин уонна бу музыкальнай оскуолабытыгар инники сайдыытыгар бары тэҥҥэ биир күүһүнэн үлэлэһэммит, нэһилиэкпит кэнчээри ыччаттара оҕолоро үрдүк суолталаах суолга музыкаҕа уйдаран үүнэллэригэр үлэлэһиэхэйин диэн бэйэм дьаһалта аатыттан нэһилиэк баһылыга буоларым быһыытынан иннэ үс сүрэхпиттэн көмөлөһүөм, өйөһүөм диэн эрэннэрэбин уонна оттон бу үөрүүлээх күн аһыллыбытынан уонна өссө төгүл эҕэрдэлээн туран бары үөрүүнү-көтүүнү кытары. Баһыыбалар. Баһыыба. Билигин истиҥ Захар Винокуров аатынан оҕо искусствотын оскуолатын педагогическай коллективын народнай оркестрын толоруутугар, Иннокентий Тураев обработкатыгар, Захар Винокуров мелодиятыгар «Фантазия». педколлективин народный оркестра. Салайааччы Анна Афанасьевна Макарова. Билигин истиҥ Андрей Замятин мелодиятыгар «Кыыс кэрэ Нам сирэ». Ону мин аан бастаан бу народнай оркестрга толоруоҕум. Кыра сыаллаах буоллахпына бырастыы гынаарыҥ. Аан бастаан толоробун уонна олох аан бастаан көрсөммүн бу дьону кытта. Чэ, баҕалыста. Кэлбит ыалдьыттарбытыгар анааммын, кыыс кэлэн нам сибин аныыбын. Этсиҥҥэ сүүрүктэр элине бекем кыдылын кэрийэн үскэбит кыдылын эдэр саас көччүйэн Сардаҥа тэтэрэ, эдэр саас көччүйэр, дьол-таптал тэтийэр, эн сириҥ хочото, көмүс кэрэ нам сирэ. Аспытыанара кэлэри кэрэхсиир, олоххо дьулурдаах, сырдык киһи алаах, эдэр саас көччүйэр, дьол-таптал тэтийэр, эн сирин хочото, кыыс кэлэн нам сирэ, эдэр саас көччүйэр, дьол-таптал тэтийэр, эн сирин хочото, кыыс кэлэн нам сирэ, кыыс кэлэн нам сирэ. Байыбалар. Байыбаларың. Николай Николаевич Атласов Хатырык нэһилиэгэр үрдүк үөрэҕин бүтэрэн кэлэн наһаа баҕалаахтык, үрдүк көтөҕүллүүлээхтик даҕаны үлэлээбит эбит. Кини кэргэнинээн Зинаида Никитичналыын биир кэмҥэ үөрэнэ сылдьан эдэр саастарыгар холбоспуттара. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Николай Николаевич тапталлаах кэргэнэ Зинаида Никитична уонна кини кыргыттара Оля, Наташа. Баалыста бу Хочуоттаах миэстэбитигэр тахсан олороргутугар көрдөһөбүн. Ханаан Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын Күлүмчээнэ оҕо ырыа ансаамбылын толоруутугар истиҥ алгыс ырыатын. Thank you. Николай Николаевич Атласов олоҕун бүттүүнүн үүнэр көлүөнэ көлүөнэни эстетическэй иитиигэ, оҕо айар дьоҕурун сайыннарыыга, улууска музыкаҕа алын сүһүөх профессиональнай үөрэҕириини төрүттээһиҥҥэ уонна бөҕөргөтүүгэ анаабыта. Хатырык нэһилиэгэр музыкальнай оскуоланы аһыы нэһилиэнньэ төрөппүт төрөппүттэр өр сыллаах ыра санаалара этэ. Хэттуун сылларга оройуоҥҥа музыкальнай оскуолалар аһыллан тэнийэн барбыттара. Оччолорго музыкальнай класстар, оскуолалар хааччыллыылара олохтоох хаһаайыстыбаларга сүктэриллэрэ. Ол сэттэ сыллар иккис аҥардарыгар нэһилиэк исполкомун председателэ Софрон Семенович Лугинов саҥа оскуолаҕа Атласовтар диэн саҥа эдэр кэргэннии үлэһиттэр кэлбиттэрин үлэ коллективтарыгар билиһиннэрбитэ. Дьэ ити түгэнтэн ыла оҕолору кэскиллээх эдэр специалист оҕолору музыка эйгэтигэр угуйан, эдэр ыччаты көҕүлээн, үлэ күөстүү оргуйбута. Киһи быһыытынан судургу майгытынан, оҕоҕо, дьоҥҥо сайаҕас сыһыанынан хара маҥнайгыттан сөбүлэппитэ, нэһилиэк биһирэбилин ылбыта. Николай Николаевич уолаттары хомуйан народнай инструменнар оркестрдарыгар дьарыктаан барбыта. Уолаттар олус сөбүлээн сылдьар этилэр. Репертуардарыгар дьикти үчүгэй инструментовкалаах ритмы тундры, якутские наигрыши произведениелары оонньууллар этэ. Манна таһынан Николай Николаевич оркестрга оҕолору ыллатан, талааннарын киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта. Ол курдук, бастакы солист уол Вася Винокуров күүстээх дискант куолаһа республикаҕа иһиллибитэ. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх түгэн кэллэ. Ол сылларга ылламмыт отуттан тахса сыллааҕыта республика радиотыгар ыллаабыт сэдэх документальный запись иһиллэр. Маны ыллаабыта Вася Винокуров, доҕуһуоллаабыта оҕо народнай инструменнарын оркестра. Бу сэдэх запиһы Вася Винокуров ийэтэ Винокурова Марта Николаевна өр сылларга харыстаан илдьэ сылдьыбыт запиһын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн музыкальнай оскуола архыыбыгар бэлэх уунан Дьокуускай куораттан биһиэхэ ыытта. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар ол запиһы холбоон иһитиннэриэхпин баҕарабын. Билигин иһи болҕомтоҕутугар ол сылларга оонньообут Николай Николаевич запиһыттан. Тыллара эҕэрдэ ырыата, истиҥ эмиэ ити толорута. Вася Винокуров ыллыыр. Николай Николаевич оонньообут произведениетын. Пьеса. Солист Николай Атласов. Баяҥҥа Инна Салиевна Ноньота Николай Николаевич. Хатыртааҕы оҕо музыкальнай оскуолатыгар ансамбль сайдыытыгар көмөлөспүт, төрүттэспит ол сылларга орто оскуола иитэр-үөрэтэр үлэҕэ завуһа Попова Матрена Николаевна буолар. Бүгүн биһиэхэ Матрена Николаевна бэйэтин ахтыытын оҥоро ыалдьыттыы кэллэ. Баһаалыста, Матрена Николаевна. Күндү биир дойдулаахтарбыт, бүгүн биһиги нэһилиэккэ үөрүүлээх киэһэ буолла. Дьэ бу диэн буоллаҕа дии. Киһи үлэтэ сыаналанара диэн. Айымньылаахтык үлэлээбит киһи үлэтэ син биир умнуллубата диэн бу буоллаҕа дии. Дууһатын ууран туран үлэлиир киһи дьон сүрэҕэр сөҥөн хаалара бу буоллаҕа дии. Бүгүн биһиги музыкальнай оскуолабытыгар Николай Николаевич Атласов аата ыҥырыллыбитэ барыбытыгар олус долгутуулаах түгэн. Мин киниттэн сөҕөр буоларым Кини саха национальнай музыкатын дууһатын, иэйиитин, дириҥин олус даҕаны этигэр хааныгар иҥэринэ сылдьан сүрдээх чараастык, сүрдээх күүстээхтик үүнэр көлүөнэ ыччакка тиэрдэн, бүттүүн эттиин-хаанныын, сирэйдиин-харахтыын барыта ол эйгэҕэ киирэн туран Олус да ону көрөр кэрэ буолар этэ, долгутуулаах буолар этэ. Мин бэйэм нотнай грамотаны билбэт киһибин. Ол эрээри дьэ ырыаны, музыканы олус кэрэхсиибин. Уонна итиннэ дьоҕурдаах дьоҥҥо олох улаханнык сүгүрүйэбин. Баҕар ол да иһин буолуо, мин кинини олох кистээбэккэ эттэхпинэ, миигиттэн балыс киһи, ол эрээри мин кини олус убаастыыр этим. Биирдэ даҕаны кыҥкый-хаҥкый саҥарсыбатахпыт. Сүрдээҕин өйдөһөр этибит. Кини оҕолорун ансаамбыла республика конкурсугар киирэн бастыырыгар уонна бастаан Павловскайга үрүҥ бырааһынньыгар таххан оонньууругар дьон бары сөхпүттэр этэ. Дьүүллүүр сүбэ эмиэ. Бу хайдах кини оҕолоро дирижера уһуох иччэ үчүгэйдик оруобуна бииргэ түһэн уонна бу саха музыкатын кэрэтин олох дирижера уһуох биэрэн хайдах инник оонньууллара буолла диэн саамай сөхпүттэрэ ол этэ. Ол онно дьэ сытар Николай Николаевич дууһата. Кини сүрдээх үлэҕэ бэриниилээх, сүрдээх киһиэхэ иһирэх истиҥ сыһыаннаах киһи этэ. Биһи ну бииргэ оттон алтыһа сылдьан алдьархай билэрбит. Уонна ол кини дууһатын сырдыга биһиэхэ сыдьаайара, биһигини эмиэ тупсарара. Биһиги төһө да киниттэн аҕа буолларбыт киниттэн элбэххэ үөрэнэрбит. Киниттэн кэрэни кэрэхсииргэ, сыаналыырга, киһиэхэ болҕомтолоох буоларга, оҕо дьоҕурун арыйарга, оҕо дьоҕурун сайыннарарга хаһан даҕаны ахсыбат, хаһан да ааһан биэрбэт, имэҥҥэ ылларарга кини биһигини уһуйбута. Бу кини тыыла үчүгэй этэ. Кинилэр хаһан даҕаны 11 чааска ырааһа дьиэлэргэ тиийбэттэрэ буолуо. Кини тыыла кэргэнэ Зинаида Никитична, дьэ мин билигин санаа көрдөхпүнэ сөҕөбүн. Икки кыргыттара кыралар. Биирдэ даҕаны биһи оһохпут оттуллубакка турар, билиҥҥи курдук гаас ол оннук-маннык ититии диэн суох буоллаа дии. Оһоҕу маһынан оттоҕун. Оһохпут оттуллубакка дьиэбит тоҥон турар диэбэттэр. Оҕолорбут аһаабакка олороллор диэбэттэр. Дьэ, алдьархай да дьыалаҕа бэриниилээх дьоннор этэ. Ол иһин мин Зинаида Никитичны сөҕөбүн даҕаны, махтанабын даҕаны. Кини биһиги уолбутугар Николай Николаевичка бөҕө тирэх буолан, кинини өйдөөн, кинини сыаналаан, мэлдьи өйөөн, бу олоҕун устатын тухары бэриниилээхтик киниэхэ сулууспалаан кэлбитигэр, үтүө доҕор буолбутугар, икки кэрэ кыыһы бэлэхтээбитигэр сүгүрүйэн туран, Бүгүн мин барыбыт аатыттан махтаннахпына арааһа сыспатым буолуо уонна көҥүллээн бу тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарарбар. Николай Николаевич оннооҕор атаҕын тоһутан баран, киипсэлээх атаҕын чороччу тэбэ сылдьар. Арай куораттан дьэ туох ханна. Театрга киирэҕит, уолгутун илдьэ бараҕыт, онно киирэҥҥэ оонньуохтааххыт диэн буолла. Николай Николаевич атаҕа тостон кыайан хаампат. Дьэ биһи хайдах буолубут диэн мучумаан. Николай Николаевич олох хааман миигин илдьэ баран диир. Инньэ гынан атаҕа уох киһибитин курдук гипсэлээх атахтаах киһибитин илдьэ киирдибит. Киирэммит сыанаҕа көтөҕөн киллэрии буолла уолаттар. Кыайан хампа буоллаа дии. Дьэҥкир быыс түһэрдилэр иннибитигэр. Ол түһэрэн баран дьэ уолаттарбыт бары кыргыттарбыт таххан олордулар. Николай Николаевиһы уолаттар көтөҕөн таһаардылар. Эмиэ дружок суох, бэйэтэ уолаттарын кытта оонньуур. Онно баяҥҥа Ваня Пинигин, Кирсан Винокуров диэн эмиэ ураты дьоҕурдаах оҕолор баяннарыгар иэдэстэрин хам сыстан бараннар Учууталларын курдук эмиэ музыка эйгэтигэр киирэн бараннар, олус да үчүгэйдик оонньуур буолаллара. Киһи санаатаҕына долгуйар. Оттон Вася Винокуров чуоркалаһан ким умнуой, ити билигин иһиттигит. Хомойуох иһин Васябыт да Кирсааммыт да билигин суох. Николай Николаевичпыт эмиэ суох. Бырастыы мин олус долгуйабын. Мин онно махтаныам этэ Петр Кирилловичка. Кини миигин бу маннык кэрэ дууһалаах дьоҥҥо тиксэрэн, кинилэри кытта алтыһар, бииргэ үлэлиир кыах биэрбитигэр мин киниэхэ куруук махтанабын. Киһи бэйэтэ арыллан үлэлиир миэстэлээх. Киһи бэйэтэ арылларын өйүүр дьоннордоох. Киһи талаана тахсар сирдээх. Ону сороҕор салайар дьоннор өйдөөбөттөр. Биһиги Николай Николаевы мантан илдьэ баралларыгар Санкт-Петербурга барыахтаах этэ оркестрбыт. Хомойуох иһин, ону олох истибэтэхтэрэ. Мин киирэммин үрдүкү былаастарга туруорса сатаабытым. Өскөтүн онно баран биһи оҕолорбут кыттан, бэйэлэрин дьоҕурдарын, талааннарын көрдөрөн кэлбиттэр буоллар, өссө ыраатыахтаахтар этэ. Син биир үчүгэйдик оонньуо этилэрэ. Өссө ыраатыахтаахтар этэ. Граница таһынан сылдьаннар саха музыкатын, саха дууһатын, саха иэйиитин маннык уйулҕалаах омук баар диэн кэпсиэ этилэрэ. Ону хомойуох иһин Николай Николаевиһы оройуоҥҥа туура тутан илдьэ барбыттара. Онтон кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор Николай Николаевиһы уох биһи тугунуохпутуй диэн эмиэ оскуолаттан тарҕаһан хаалбыттара. Ону мин тоҕо даҕаны диэтэххэ, манна эһиги коллективтары салайар дьоннор олороҕут. Ону бука баһаалыста ити курдук мээнэ салайан кэбиспэккэ, хитирдик дьаһайан кэбиспэккэ, дьоннор дьоҕурдарын салгыы сайыннаран, дьоннор үүнэллэрин условия тэрийэн биэрэн, дьоммутун сырдыкка кэрэҕэ ыччаты уһуйалларыгар кыах биэрэр салайааччылар буолуоххут этэ диэммин бу эдэр салайааччыларга эһиэхэ кэс тыл курдук этэрим дуу. Онно Николай Николаевич холобура манна хаалбыта буоллар, өссө улахан оҥоруохтаах этэ, өссө үрдүк ситиһилэниэхтээх этэ. Онуттан оччотооҕу салайааччылар өйдөөбөтөхтөрө хомолтолоох. Николай Николаевич диэн ааты иһиттэххэ, мин санаам ыллахпына, бу орто дойдуга төрөөн, уол оҕо төрөөн, суолун-ииһин хаалларан, үгүс киһи дууһатыгар кэрэ чувствоны киллэрэн, күн бүгүнүгэр хатырык дьонноро бары махтана ахтар киһибит буолбутугар үрдүк айыыларга дуу, төрөппүттэригэр дуу махтаныах кэриҥнээхпит. Бу дьиэ кэргэн уопсайынан да үлэһит дьоннор. Сүрдээх бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр-өйөһөр дьоннор. Ону манна олорооччулар эмиэ бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн-өйөһөн, эмиэ дьоҕурдаах, талааннаах дьоммутугар сайдар үүнэр кыах биэрэрбит буоллар, төһөлөөх эрэ элбэх киһи үүнэн тахсыа эбитэ буолла. Николай Николаевич оҕолоро бу быйыл холобура бу кулуупка үлэлиир Афанасий Татаринов сүрдээх үчүгэй коллектив тэрийэн культура туйгуна буолбутугар биһи үөрэн өлбөтүбүт эрэ. Николай Николаевич сахпыт кыыма бу салҕанан бара турар диэммит. Дора Куличкина Намҥа үлэлии сылдьар сүрдээх үчүгэйдик. Бэртээхэй аранжировщик диэммин сыаналыыбын. Төһө табарым буолла? Сүрдээх үчүгэй хору тэрийэр кыахтаах кыыс. Биһи кини үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлиириттэн эмиэ Николай Николаевич биир саппыт кыыма ити сылдьар диэммит астынабыт. Уонна мэлдьи кини хайдах үлэлиирин ыйыталаһабыт. Ольга Тартакынова сүрдээх үчүгэй студенческай коллективтары тэрийэн республикаҕа аатын ааттаппытыгар төһөлөөх долгуйбуппут буолуой? Төһөлөөх сүргэбит көтөҕүллүбүтэ буолуой? Ханна да ыһырытталлар, учууталларын аатын түһэн биэрбэттэр. Кини аатын ааттаталлар диэммит биһиги махтана саныыбыт. Наһаа уһуннук кэпсээри гынным быһыылаах. Чэ, бүтэһикпэр бу оскуола коллективыгар эҕэрдэ уһурукпун ааҕыам. Мин билигин Максим Кирович Сомосов аатынан Саха Республикатын государственнай историятын музейыгар үлэлиибин. Эмиэ сүрдээх кэрэ, сүрдээх сүдү эйгэҕэ олоҕум бу кырдьар сааспар үчүгэйи да бэлэхтээтэ диэммин эмиэ махтана саныыбын. Туох да сүдү дьоннор олохторун-дьаһахтарын үөрэтэн, Саха сирин былыргытыттан билиҥҥитигэр дылы историятын үөрэтэн, бу саха омук диэн уһулуччу даҕаны дьоһурдаах талааннаах омук диэн. Күн аайы сөҕөртөн-махтайартан солону булбаппын. Уонна дьолохпор дьылҕабар махтанабын, маннык дьолу бэлэхтээбитигэр. Инньэ диэн тураммын бу музыкальнай школа кэллэктиибигэр эҕэрдэ уһуруктун туттарыам. Ытыктабыллаах Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай школатын коллектива Эһигини Максим Кирович Аммосов аатынан Саха Республикатын государственныйын историятын музейын коллектива Атласов Николай Николаевич аатын сүкпүт үөрүүлээх күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Николай Николаевич Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын уон сыл салайбыта уонна республика общественноһа билинэр коллектива гына үүннэрбитэ. Кини тэрийбит Саха национальнай инструменнар ансамбла 1985 сыллаахха республикатааҕы конкурска бастаан тахсыбыта. Бу улахан ситиһии этэ. Кини биир санаанан салайтарар түмсүүлээх коллективы төрүттээбитэ. Оччолорго оҕо музыкальнай оскуолата нэһилиэк культурнай олоҕун, үүнэр эстетическэй иитиллиитин киинэ буолбута. Хатырык орто оскуолатын коллективын кытта директор Чербанов Петр Кириллович оҕо дьону эстетическэй иитиигэ былааннаах үлэни ыыппыттара. Олохтоох кулуупка Мичээрдэр вокально-инструментальный ансамбль, народный инструменнар ансамбльдар тэриллэннэр, Оройуон нэһилиэктэрин ыччаттара түмсэр сирдэрэ буолбута. Аммосов аатынан сопхуос директор Спиридонов Иван Николаевич өйөбүлэ улахан этэ. Билигин оскуола директор Наумов Владислав Николаевич төһө да ыарахаттары көрүстэр, күн бытархайдары диэн үҥкүү коллективын салайааччы Винокурова Ивановна Михайловна, Күлүмчээнэ салайааччы Якунова Светлана Васильевна ыллыыр оҕолор ансамблларын тэрийэн утумнаахтык үлэлии олорор уонна кэккэ ситиһиилэринэн нэһилиэк дьонун үөрдэр. Чаҕылхай киһи Атласов Николай Николаевич аатын сүкпүт Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын коллективыгар 2010 сыллаахха оскуола тэриллибитэ 35 сылын үрдүк ситиһиилэрдээх көрсүөхтэрэ диэн бөҕөтүк эрэнэбит. Эһиэхэ, эһиги үөрэнээччилэргитигэр доруобуйаны, түмсүүнү, айымньылаах, таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Максим Кирович Аммосов аатынан Саха Республикатын государственнайын историятын музейын коллектива уонна бу кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүллээх. Владислав Николаевич ханнаный? Болҕомтоҕо иһин баһы балын. Баһыба. Марын ити техническэй биричиинэнэн кыайан холбоммотоҕо билигин Хатырык нэһилиэгин олохтоохторун Николай Николаевич дьиэ кэргэттэрин, ыалдьыттарбытын күөх саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн Марта Николаевна Винокурова Дьокуускайтан уола Вася ыллаабыт, убайа Кирсан доҕуһуоллаабыт «Гастелла» диэн ырыатын бэлэх уунар. Ону холбуурбутун көҥүллээ. Дьиэрэҥкэ диэн ырыа иһилиннэ, итиннэ биһиги кыайан булбатыбыт, техническэй биричиинэнэн кыайан холбоммото компьютерга. Билигин биһиэхэ орто оскуола коллективыгар уруккуттан бииргэ үлэлээбит коллегабыт курдук киирбитэ. Хайдах эрэ өйбүт-санаабыт олоҕу, үлэни көрүүбүт майгыннаһар этэ. Доҕордуу истиҥ табаарыстыы буолбуппут. Үтүө майгылаах, сайаҕас киһини көрсүбүппүттэн астынабын уонна дьылҕабар махтанабын диэн ахтар орто ол сыллардаахы орто оскуола директора, директорынан үлэлээбит Петр Кириллович Черепанов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор. Киэһэ күндү Хатырыым нэһилиэгин олохтоохторо. Наһаа үчүгэй Долгутуулаах түгэҥҥэ кэлэн, ыҥырыллан кэлэн турарбыттан долгуйабын уонна үөрэбин. Чахчы эргичи талааннаах музыкант. Эдэр эрчимин Хатырга орто оскуолатын тэриллиитигэр анаабыт. Уонна бу оскуола атыытыгар сырдык тыыны биэрбит үтүөкэннээх киһи Николай Николаевич Атласов аатын Хатырык музыкальнай школатыгар иҥэрбиккитигэр наһаа үөрэн бу Дьокуускайтан бу мероприятие кыттаары уонна кыра бэйэм санаабын этээри кэлэн турабын. Бу үөрүүлээх түгэн быһаарыыны ылыммыт оройуон депутаттара нэһилиэк общественнай уонна дьаһалтатыгар биһи бииргэ биир кэмҥэ үлэлээбит коллегалар, доҕостор, атастар ааттарыттан дириҥ махталбытын тириэрдэбит. Биһи көлүөнэ дьоҥҥо музыкальнай школа аһыллыыта, кини хас хардыыта харахпытыгар бу баар курдук. Чахчы нэһилиэнньэ нэһилиэк төрөппүттэрин сырдык ырата музыкальнай школаны Бастакы кэмҥэ ити оскуола аһыллыытын оччотооҕу колхоз Максим Аммосов аатынан колхоз салайааччылара Николай Иванович Сивцев, Егор Павлович Рехлясов көмөлөһөннөр, көҕүлээннэр бу оскуола чахчы нэһилиэнньэ көрдөһүүтүн учуоттаан аһыллар кыахтаммыта. Ол эрэн маҥнайгы учууталлар хайда эрэ хоннохторо аһыллан үлэлээбэтэхтэрэ. Кинилэр отон уһуннук уһаарбалаахтык үлэлиир былааннара уоҕа биһиги харахпытыгар быраҕыллыбыта уонна кинилэр үлэлэрэ оннукка сыһыаннаспыттара. Дьэ, 76 сыллаахха бу кэргэннии Атласовтар кэлэннэр чахчы даҕаны биһиги бу оскуола уонна чахчы даҕаны бу нэһилиэнньэ иэйиитэ туолар кыахтаммыта биллибитэ. Николай Николаевич хара маҥнайгыттан дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыанынан Үлэлиир маннааҕы хаһаайыстыба салайааччыларын кытта үтүө өйдөһүүлээх сыһыан олохтооһунунан. Нэһилиэк сэбиэтин оччотооҕу председатель Софрон Семенович Лугинов кини патараннаатынан диэн этиэххэ наада. Оскуола Күннэтэ сайдар эрчимэ күүһүрэн испитэ. Николай Николаевич уонна Софрон Семенович туруорсан бу саҥа оскуола тутуллуутун Михаил Иннокентьевич Черютин колхоз директора кини бу тутууну бэйэтин Холкуос дьаһалтатыгар ылан, бэрт кылгас кэмҥэ тутуллан киирбитэ. Бу да үчүгэй да кэмнэр этэ. Дьэ чахчы музыкальная школа үлэтэ уоттуу, уоттаах күөстээх буолбута. Николай Николаевич ол быыһыгар алдьархай үчүгэй коллективы муспута. Үлэлиир дьоҕуттардаах. Дьоҕурдаах. Софья Николаевна, Галина Алексеевна, кэргэннии Наталья Анатольевна, Дмитрий Анатольевич Сорокиннар бу бары олох биир санааннан, биир тыынынан үлэлээбит, хайда эрэ биир кэмҥэ олох талыллан кэлбит курдук дьоннор этэ. Кылгас кэм иһигэр Николай Николаевич биирдиилээн оҕолор талааннарын арыйан республиканскай конкурстарга биллэн, оскуола үлэтэ биллэн көстөн барбыта. Манан муҥурдаммакка, бу оскуола коллектива үөрэнээччилэри ансамбльларын Мичээрдэр диэн ансамбльларын тэрийбит. Ити аҕын 2-3 сылларга дьэ аамай кульминационнай кэмнэр этэ. Бу ансамбль «Я пою республику мою» диэн художественная самодеятельность көрүүтүттэн кыаҕыран, тэнийэн, кини ити Павловскайга кыттан, республиканскай телевидение көссөн, көстөн, Кулаковскай аатынан театрга Дьокуускай куоракка специальный концерт көрдөрөн аата уола тэнийэн барбыта. Бу барыта музыкальная школа көҕүлээһининэн, тэрийиитинэн уонна биһиги өттүбүтүттэн Матрена Николаевна. Бу коллектив идейнай, художественнай өйө-санаата кини этэ. Бу кулууп билэр. Төһөлөөх үчүгэй концертар барбыттарын. Мин бэйэм кулгаахпынан истэн турабын. Бэйэбит төрөппүттэрбит ити концерт көрөн бараннар сөхпүттэрин, махтайбыттарын, саҥалайбыттарын. Бу биһиги оҕолорбут дуо диэн. Хайдах эрэ итэҕэйбэтэх курдук. Хайдах эрэ кырдьык даҕаны бу хайдах маннык түргэнник бу оҕолор биһиги оҕолорбут айыннылар диэн. Дьэ онтон ыла оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр эрэниилэрэ, төрөппүттэр оҕолоругар эрэниилэрэ күүскэ олохтоммута. Николай Николаевич культурнай сырдатар үлэ нэһилиэккэ кини коллектива үрдээх оҥото улахан. Бу кулуупка кулууп үлэтэ олох хаҥа таһымҥа тахсыбыта. Кинилэр кэлиэхтэрэ. Вокальнай инструментальный ансамбль диэн аны оннук инструментальный ансамбль оһох дьон ыллыан оччо баарба, ыллыан туойун, үҥкүүлүөн да оччо баарба буолар. Ол оннук үөрэнэн киирэн хаалбыттар. Ыччат хайдахтаах кыттар этэ. Күнү уһукту трактор муннун эрийэн, дэлби үнтүһүлэйэн кэлэн бараннар ону ол диэбэккэлэр, кыратык хап гынан аһаан бараннар дьэ бу репетиция, концерка кэлэннэр ыччаттар кытталлар. Бу барыта Николай Николаевич кини ыччаты угуйан, бэйэтэ олонно кыттан, бэйэтин холобурунан ити дьыалаҕа сыһыаран оҥорбута. Ол кэмнэргэ бары өйдүүгүт. Агит квартираларынан биһиги бары араас лекциялары, араас туохтары ааҕар этибит. Музыкальнай школа баар буолан, биһиги нэһилиэнньэбит. Дьэ, музыкальнай классиктар олохторун, кинилэр үлэлэрин кытта дьэ билсиспиттэрэ, маннык баар эбит диэн. Онон дьэ сүрдээх улахан өҥөлөөх. Чахчы аата ааттаныан ааттанна. Норуот дэлэҕэ эппэтэ, үтүө киһи аата үйэлэргэ көмүс букваннан суруллуо диэн. Чэ чахчы олоннук сурулунна. Өссө төгүл ити сыанабыл үрдүк сыанабыл уонна чахчы заслуженнай достойнай киһиэхэ ити музыкальнай школа киһи аата музыкальнай школа иҥэриллибитинэн биһиги оччолорго үлэлээбит дьон киэн туттабыт уонна өссө төгүл бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэҕиҥ. Уонна истиҥ иһирэх тыллары дьиэ кэргэни эрэтиэхпитин наада. Кырдьык, бу Оля Наташа баар паапаҕыт эйиэхэ аҕа быһыытынан аҕыйах бириэмэни биэрбитэ буолуо. Ол эрээри эһиги аҕаҕыт бу маамаҕыт дьон туһугар үлэлээннэр, оҕо оҕо айдыытыгар үлэлээннэр итинник үрдүк сыананы ыллахтара дии. Ылыахтаахтарын ыллылар. Эһиги кинилэр ринэн киэн туттаҥҥыт олоххутугар дьоллоох-оргулаах буолуҥ уонна эмиэ ити курдук үлэни сөбүлээн ааккытын ааттатар үтүө үлэһит буолуҥ. Аны этиэхпин баҕарабын бииргэ төрөөбүттэргэ. Чахчы Матрена Николаевна эмиэ үчүгэй баҕайытык эттэ. Бары даҕаны сүрдээх үлэһит дьоннор. Валентина Николаевна биһиэхэ, Оксана Николаевна биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьыбыттар. Ол Валентина Николаевна пионер баһаатай этэ. Ол сылдьан, ол пионер баһаатай сылдьан пионерскай правда биһи оҕолорго конкурсугар кытталлар этэ. Бу олох Саха Республикатын оччолорго түгэх кыра курдук сананар дойду этэ. Дьэ ол биһи пионердэрбит оннук конкурска кыттан өссө ыҥырыллан миэстэлэһэн поощрительнай миэстэ ылан тураллар. Онон ити бииргэ төрөөбүттэргэ эмиэ кэнэҕэски олоххутугар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна мин Валентина Николаевна түгэнинэн туһанан биир көрдөһүүлээхпин. Бу оҕо ансамбля Николай Николаевич ансамбля кини бэйэтэ кытта телевидениеҕа киирэннэр уһуллубуттара, выступайдаабыттара. Ол телевидение архивыгар хайаан да баар буолуохтаах. Ол архивтан хостоон ылан ити тугу биир записьта оҥорон биһиги оскуолабытыгар эбэтэр бу музейга бэлэхтииргит буоллар өссө олох үчүгэй буолуо этэ. Так уонна то бүтэһикпэр мен оскуола коллективин, билиҥҥи үлэлии сылдьар оскуола коллективин эҕэрдэлиибин бу үрдүк ааты ылбыккытынан. Уонна бу аат элбэххэ эппиэтинэстиир, эбээһинэстиир. Урукку курдук бу урукку тэтимин сүтэрбэккэ куруук сайда туруҥ, оҕолоргут эмиэ ити кэмҥэ республикаҕа общественнай биллэллэрин курдук эмиэ биллиилээх талааннаах оҕолору арыйа туруҥ диэн. Уонна өссө биир баҕа санаам диэн баар. Билигин кэлиҥҥи кэмҥэ саха бэйэтин төрүт культуратыгар дьэ төннөн эрэр. Урукку урут сыаналамакка сылдьыбыт ырыаһыттарбытын кинилэр олохторун дьаһахтан үөрэтии дьаһаланна, үлэлэрин-хамнастарын. Отон биһи бэккэ билэбит, бу дойдуга билигин олоҥхо наһаа киэҥник үөрэтии даҕаны, олоҥхоҕо иитии даҕаны наһаа киэҥник дэлэйэн эрэр. Оттон биһи биир дойдулаахпыт, тарбыт бааллар этэ манна. Прокопий Ядрихинскай диэн Бэдьээлэ, Баһылай Попов диэн бочоох. Кинилэр биллэр олоҥхоһуттар этилэр. Кинилэр айымньыларын дьэ хайда эрэ үөрэтэн өссө бу музыкальнай школаннан ити оҕолорго ити айымньылары үөрэтэн кинилэринэн уостарынан бу дьон айымньыларын пропагандалыыр дьаһалы ыларга термин баҕарабын. Чэ, музыкальная школа коллективыгар барыытыгар ситиһиилээх үлэни, кэскиллээх үлэни бэйэҕитигэр туйгун доруобуйаны. Бары болар. Бары Николаевич музыкальнай оскуола педагогическай кадрдарын сүүмэрдээһиҥҥэ уонна олохсутууга ураты болҕомтотун уурара. Культура отделын министерствотын кэпсэтэн үлэһиттэри булара. Кини директордыыр кэмигэр олус эдэр күүстээх коллектив түмүллэн үлэлии сылдьыбыта. Ол курдук кэргэннии Атласовтар, Галина Алексеевна Пономарева, Софья Николаевна Михайлова, кэргэннии Дмитрий уонна Наталья Сорокиннар. Эдэр коллектив күүрүүлээхтик үлэлиир буолан, оройуоҥҥа биир бастыҥ үлэлээх коллективынан биллэр этэ. Бүгүн биһиги үөрүүлээх киһибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олорор Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище народнай отделын учуутала Крылова Раиса Николаевна. Баһаалыста, тахсарга көрдө. Үтүө киэһэнэн бу бүгүн Николай Николаевич үрдүк аатын үйэтитиигэ кэлбит бары олохтоохтор, табаарыстар, коллегалар. Мин Николай Николаевичтыын биир кэмҥэ үөрэммиппит. Онон кини эдэр сааһын үөрэммит сылларын олус үчүгэйдик билэбин, биллэн турар. Биһи кинилиин иккиэн биир учууталга үөрэммиппит. Онтон салгыы үрдүк үөрэххэ эмиэ бииргэ үөрэнэ сылдьыбыппыт. Кини эдэр эрдэҕиттэн бу олоххо сыһыана, үлэҕэ, үөрэххэ дьулуура эрдэттэн биллэр этэ. Ол курдук туохтууругар үөрэнэр кэмигэр наһаа кичэллээхтик ылсыһан, бэйэтэ айылҕа биэрбит талаанын сайыннаран олус үчүгэйдик үөрэммитэ, олох эҥкилэ суох куруук холобур буолар этэ. Уонна оттон мин саамай туох бэлиэтиэхпин баҕарабын кини бэйэтин киһи быһыытынан наһаа туох баар учууталларга даҕаны оҕолорго даҕаны куруук убаастабыллаахтык сыһыаннаһар, бэйэтэ эмиэ сөбүлэтэр дьону кытта хаһан даҕаны кыыһыра да сылдьара көстүбэт, улаханнык кими да кытта мөккүһэ да сылдьара көстүбэт, барытын спокойнай баҕайытык оҥоро сылдьар буолааччы уонна наһаа скромнай этэ кини. Хаһан даҕаны бэйэтин бу маннык үчүгэйбин, оннук үчүгэйбин диye хаһан бу үлэлиир да кэмигэр кэнники кэмнэргэ наһаа таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Биһи холобура мин үлэлээбитим тухары арааһынай конкурстар, араас таһымнаах конкурстарга Нам оскуолата куруук активнайдык кыттара уонна ордук бэлиэтээн этиэхпин мин кини музыкант быһыытынан республика биир саамай талааннаах баянист, ону таһынан өссө талааннаах алайааччы икки инник тугу барытын кыайа-хото туппут киһи буолар. Онно буоллаҕына биир үксүн бэлиэтиэхпин баҕарабын именно бу баян баяҥҥа оонньооһуҥҥа сайдыыга туох даҕаны улахан кылааты оруолу оонньообут буолар. Биһи уопсайынан бу элбэх сыллар устатыгар сахалар үөрэнэ кэлиилэрэ наһаа элбэҕэ суох, баянистар именно. Үксүн промышленнай улуустартан кэлэллэр Мирнэй, Алдан, Нерюнгри. Онно, конечно, наһаа күүстээх педагогтар үлэлииллэр. Инньэ гынаннар конкурска биллэн турар адьас үчүгэйдик чаҕылхай оҕолор кэлэн үөрэнэллэр, бүтэрэллэр. Ол гынан баран кинилэр бу үксүлэрэ биһи Сахабыт сиригэр хаалбаттар, атын сиргэ барыталыыллар. Оттон бу Нам сириттэн буоллаҕына саха оҕолоро олох элбэх элбэх оҕо үөрэнэн үөрэммитэ биһиэхэ. Уонна барыта сахалар Бэлиэтиэхпин баҕарабын, олох үчүгэй таһымнаахтар. Билигин даҕаны Арктическай институкка Намтан хас да оҕо үөрэнэ сылдьар. Бу барыта эмиэ Николай Николаевы кытта ыкса сибээстээх. Винокуров Витя диэн, Павлов Дима, Винокуров Дима олус үчүгэй музыканнар билигин үөрэнэ хайда сылдьаллар. Уонна ол да иннинэ элбэх оҕо бүтэрбитэ. Онно Николай Николаевич оруола олох улахан дии саныыбын. Кини бу оттон Хатырыкка салайааччы быһыытынан уонна бу музыка сайдыытыгар улахан өҥөлөөх ол эһи үксүн онон билэр буолуохтаахпыт. Биһи буоллаҕына бииргэ үөрэммит табаарыстара, коллегалара кини олох улахан музыкант быһыытынан сыаналыыбыт. Именно бу уонна эдэр ыччаты оҕолору иитиигэ улахан өҥөлөөх диэн сыаналыыбыт. Ону мин санаабар өссө бу туох оттон бастакы кини аатын үйэтитэргэ бу бастакы хардыы оҥоһулунна. Бу Хатырык сиригэр наһаа убаастанара биллэр. Онтон бу салгыы өссө итини сайыннаран Намҥа эмиэ өр, өр сылларга үлэлээбит, онон баҕа санаам диэн кини аатынан баянистар конкурстарын оҥоруохха наада дии саныыбын традиционно. Онно биһи өттүбүттэн эмиэ көмөлөсүөн училищены кытта сибээс куруук баар. Кини вообще үлэлиир кэмнэригэр олох постоянно сылдьар этэ училище. Олох бэйэтин идэтигэр бэриниилээх, куруук кэлэн сүбэлэһэр, куруук кэлэн барытын оҕолорун аҕалан көрдөрөр, олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онон буоллаҕына бу наһаа сырдык, ыраас, кэрэ киһи кэлэн ааста биһи күрэхпитигэр, өйбүтүгэр хаалан сылдьар. Ону олус үөрүүлээх бу кинини маннык сыаналаабыттара, маннык поддержкалаабыттара. Уонна салгыы оннук эмиэ үлэлэһиэхтэрэ дии саныыбын. Уонна махтанабын бу дьиэ кэргэнигэр Зинаида Никитична бу сүүрэн-көтөн түргэн баҕайытык кинигэ таһааттаран, барытын тэрийэн, бу элбэх сыраттан, үлэттэн таххар. Ону кырдьык даҕаны кинилэр аҕалара бу чахчы ыраас, чаҕылхай киһи олорон ааста диэн этиэхпин баҕарабын. Ыһыбаларбын. Спасибо. Николай Николаевич кэрэҕэ үчүгэйгэ сыстыбыт киһи бэрээдэги кэспэт диэн тыллааҕа. Кини ыччат культурнай сынньалаҥын тэрийсэн, вокальнай-инструментальнай ансамбль тэрийбитэ, бэйэтэ инструменнары булан-талан кулуупка ыччаттарга куруһуок ыытара. Ити үтүө саҕалааһын историк учуутал Владислав Гаврильевич Касьянов үлэлиир сылларыгар олохтоохтор киэн туттар Мичээрдэр ВИА-лара тэриллибитэ. Манна ударнайга Александр Кривогорницын, гитарист Владимир Кутуков, ырыаһыттарынан Люба Наумова, Светлана Людмила Дьяконовалар, Елизавета Рожина этилэр. Николай Николаевич дэгиттэр талааннаах музыкант этэ. Кини ордук дьаныһан туран саха народнай инструменнарын оркестрын тэрийбитэ. Бүгүн биһиэхэ бу үөрүүлээх киһибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олорор биһиэхэ Кутукова Елена Александровна, Саха Республикатын культуратын туйгуна, улуустааҕы Туллук хаарын түмсүүтүн салайааччыта, мелодистарын салайааччыта. Баһаалыста. Мен оттон Николай Николаевичтын Колялыын мин эмиэ Атласова диэммин иккиэн таастаахтан төрүттээхпит. Оттон дьиҥинэн ырытан көрөр буоллаха аймахтыы да буолуохпутун сөп. Онуттан урукку кэмҥэ маннык аймахтыы диэн улахан иттэннибэтэх эмиэ итиитик буолан хаалбыт эбиппит. Оттон иккиэн таастаахха төрөөбүппүт. Онтон били сут кураан диэбит курдук уу иин суох буолан бары баттаһаанынан хомустаанан көһөн киирбит эбиппит. Кыра эрдэхпитинэ кинилэр Атласовтар дьиэ кэргэттэрэ Николай Терентьевич дьиэ кэргэнэ партизаҥа олороллор этэ, биһи буолан Хомустаахха олорор этибит. Баттаһааннааҕы оскуолаҕа биһи ньоловой первый класска бииргэ өлбүппүт. Ол кэмнээҕи хаарыскабыт баар, баар дии, Ирина Николаевна Никитична көрбүтүҥ эбитэ дуу. Коля Балаана оччолорго сүрдээх бу кэнники даҕаны аккуратнай. Аҕата Николай Тимтевич Москва журналистикаҕа үөрэнэр. Инньэ Москваттан таҥас-сап ыытар быалаата. То маҕан маннык школьнай форма уонна маннык маҕан саҕалаах ынырык наһаа аккуратнай оҕо өйдөбүл. Ол билигин курдук сүүрэн-көтөн туора-маары үүрэн туоммут диэн тыллаһан иһэн сүүрэр-көтөр оннугун олох өйдөөбөппүн. Уу чуумпу уонна туох туйгун үөрэнээччи этэ. Отон нулевой диир буолахпыт. Нулевой класска түспүт хааскабыт баар. Аны оннук жекине аккуратный олорор. Мин буолан кизовай аппыкла атахпын эбэммаан аччайамман олоробун. Арбаллан баран. Уонна улан үс киһибит эмиэ мин наһаа чүдүк хадыбын бу кэнники саһардаамай ырыта ханыыбын. Би ол ханнык эрэ баттаһаантан кыра түгэх дириэнтэ таастаах түгэҕиттэн кып-кыра бөһүөлэктэн киирэммит биир класстан үс культура эбиттэрэ буолан тахыбытыттан наһаа үөрэм астынабын. Үһүс киһибитинэн Геннадий Семенович Баишев буолар. Бары билэҕит дии. Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрын художественный руководителя, Саха комсомолун бириэмэтин лауреата, Россия искусствотын үтүөлээх деятеля. Оны бу кэнники сааһыран бараммыт Коля дьиҥинэн таастаан наһаа улаханнык Муоманан иэн сырдахха дии Николай Андреевичтаах көспүттэр этэ кэнники где-то үһүс төрдүс класска быһылаанньан бүтэрсэн кээспиппит. Онтон кэнники бу сааһыран бараммыт Таастаах күннэрэ диэн эдьиийбит Матрена Васильевна Петрова Таастааҕы сайыннараары, Таастаах оскуола тэрийтэрээри, саҥа оскуола туттараары сүүрэн-көтөн, били десант диэбиккэ диэри Таастаахтан төрүттээхтэр тахаммыт өрү мунньахтаан, концертаан сылдьар кэммитигэр мин Коляны Учуйаммын илдьэ таһаара сылдьыбытым, ону үрдээҕин үөрбүтэ. Уонна өссө тыл эппитэ бурдук туохха. Мин хайдара бу өргө дылы ханыыр этим баттаһааҥҥа төрөөбүппүн диэн дии ханыыбын диэбитэ. Ол тыл этэригэр ону бу киһи таастааҕы олорбуппун үөскээппин диэн уже аймаҕыргаан таастаахтары үрдээх үчүгэй көрөр буолбута. Чэ уонна мин культпросвет, учрага культпросвет диэн аатынан онно бүтэрэммит үргүлдьү Хабаровскай культура институтугар киирбитим эмиэ лирическое хоровое отделение. Ону 74 сыллаахха бүтэрэрбэр Коля Владивостоктан кэлбитэ. Батта, ол кэлэн кини үс курска киирбит быһылаата. Мин бүтэрэ сылбар кини ровно кэлэн хаалбыта. Уонна кини 76 сыллаахха бүтэрэн бу манна эһиэхэ манна Хомустаахха 10 сыл үлэлээн кэлбит. Мин буолар бүтэрэммин граф берегин ону көбөкүнэн үлэлии сылдьыбытым. Ону манна биири бэлиэтиэхим баар. Ити кэмнэргэ сэбиэскэй кэмҥэ диэххэ наада уус-уран самодеятельность сүрдээх сайдар, өрө көтөҕүллүүлээх кэмин бары билэн-көрөн олоробут. Бу сыанаҕа төһөлөөх элбэхтик выступайдаабыппыт буолуой, хуордаабыппыт буолуой, Аммоһов совхоз, Көбөкөн совхоз, Комсомольская дии бары өрө тура-тура мин өссө үчүгэй буолам, мин өссө үчүгэй буолам дии бары самодеятельностаан ыллаан-туойан, үҥкүүлээн да биэрэр этибит. Онно оҕо көрүүтүгэр эмиэ конкурстар буолаллар да биһиги Көбөкөнтөн манна оҕолору кыра баай оҕолору киллэрэбит. Манна Хатырык оскуолата була үрдээх сайдыылаах, онно наһаа да үчүгэйдик кинилэр үлэлээбиттэрэ. Үс куолаһынан акапельнай произведениены толороллор. Бу манна бу тоҕус толору сыала биир школа бүтүннүү хуордуур этэ. Уонна бу толороллоро ырааһын, үчүгэйин. Биһи музыкальнай оскуола тоһуо дьоннор дэриэбинэттэн оҕолоро аҕалбыт дьоннор наһаа да ымсыыра көрөр этибит. Онно кинилэр народнай оркестрдара, Үҥкүүлэрэ бу Матрена Николаевна Чулука завуч наһаа да сүүрэр-көтөр этэ оҕолорун мунньар, түмэр. Били бэйэтэ эппитин курдук уонна өссөнөн кинини ити бу уус-уран самоедин сайдыытыгар оҕо көхтөөх, үөрэхтээх, үчүгэйгэ кэрэҕэ сыһыннын, сыһыннын диэн наһаа да сүүрэр-көтөр этилэр. Ону мен олох точно өйдүүбүн. Уонна наһаа кинилэргэ ымсыырар этим музыкальнай оскуолалааҕын иһин. Уонна ити мичээрдэр диэҥҥэ ити араас туохтааҕа тэрилтэлэргэ үлэлиир совхоз рабочайдара кэлэн түүннэри быһа оркестрга мунуотаны билбэт оҕолор үөрэтэн ыллаан манна наһаа үчүгэй да үчүгэй эмиэ вокальнай ансамбль тэриллэ сылдьыбыт эмиэ олох үчүгэйдик өйдүүбүн. Онтон манна уон сыл үлэлээн кини Намҥа Захарова Винокурова музыкальнай школа директорынан үлэлээбитэ. Мин ол кини кэнниттэн биир сыл буолан манан 87 сыллаахха Көбөкөнтөн көһөн Намҥа кэлбитим. Онтон ылата дьэ бииргэ үлэлээн баччааҥҥа ылы кэллибит. Киниэхэ мин махтанарым диэн улахан бу Шостаков аатынан культура киинэ мин үлэлиир үлэлии сылдьар буоллаам дии. Хуорбар курутун бу учууталлар народнай оркестрдара постоянно хорга оонньоон, өрүүтүн республиканскай поющая туймаада да буоллун, хоровой коллективтар көрүүлэр буоллун, кини алайар народнай инструмент оркестрын обязательно илдьэ киирэбин. Киирэн лауреат дипломант бөҕө буолабыт. Билигин даҕаны буола сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ити бүгүн оонньоотулар дии төрөөбүт алааскынан таптаати Моисей Ефимов тылларыгар Гаврил Слепцов мелодиятыгар ити ырыанан 2001 сыллаах киэммит оркестры кытта дьүөгэлэр вокальный ансамбль киирэммит бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев анаабыт төрөөбүт дойду туһунан бастыҥ ырыа диэн номинацияҕа гран-прини ылан үөрэн-көтөн аҕай тахсыбыппыт. Оркестры кытта хор ансамбль буоламмыт. Вот ини мин үрдээх үчүгэй бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна бу кэнники сылларга бу биһи композиторбыт Василий Алексеевич Зырянов хуордарын кини оҥорбут оркестрга оҥорор туоха хуорга анаан эмиэ үрдээх үчүгэй произведениелардаах. Ол ону биһи наар үксүн толоробут, ону Николай Николаевич наар биһиэхэҕэ оонньуур, Хорда кинилэргэ тиийэн репетициялыыбыт, кинилэр биһиэхэ хаһан да кини аккаастаммат. Конечно, аан бастаан кырата атаахтыыр. Эмиэ туох смотрай иһин диир, эмиэ туох хэллэй диир. Но ол гынан баран, кини сразу мин кэннибитин уже ноталарын арыйбытынан, бэлэмнээбитинэн, дьонун настройдаабытынан барар этэ. Онон наһаа үчүгэйдик өйдөһөн, үлэлээн кэллибит баччааҥҥа дылы. Уонна оттон итини этэн тураммын бу Николай Николаевич аата бу үлэлээбит сиригэр сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбит сиригэр Хатырыктаах музыкальнай школа кини аата бэриллэн мин үрдээн үөрэбин, астынабын. Уонна бу музыкальнай училище преподавателя Раиса Николаевна Крылова баарынан сибээстээн этиэхпин баҕарабын. Бу тыа музыкальнай оскуолалара билин кадрдары хааччыйыы особенно баяҥҥа, фортепианоҕа үрдээх ыарахан буолла. Итиннэ министерство, культура министерствотынан ситимнээх үлэ барыан наада. Оччоҕуна туран оҕолор музыкальнай училищены бүтэрбит оҕолор кэлэннэр маны тыа музыкальнай оскуолаларыгар үрдээх таһаарыылаахтык үлэлиэ этилэр, өссө оҕолору кэрэҕэ угуйа туруо этилэр диэн мин ити Оттон туох диэн просто баҕа санаабын уонна этэбин ити киниэхэҕэ баарыгар этэбин. Уонна кини үөрэппит оҕолоро ити мааны Матрена Николаевна этэн аһарбыта манна Афанасий Татаринов баар дьиҥинэн Афанасий Татаринов манна ити Раиса Николаевна эмиэ үөрэнним диэбитэ дии Апоня баян кылааһа музыкальнай училищеҕа Дьиҥинэн кини маны музыкальнай училище баян кылааһын биэриэн да сөп этэ, мин кини туһунан кини туһунан эмиэ кэпсэтээччибин да. Оттон Намҥа үлэлиир саана Николай Николаевич кини оркестрыгар эмиэ тарда сылдьыбыта баяннаа диэн уонна күлэ-күлэ мүчүк-мүчүк этэр бу уолу мин Хатырыкка музыкальнай школаҕа күрээн хаалар, чалбахха буккулларыттаах киллэрэн үөрэтэр этим диэн такан оҕолор сыссан хаалар особенно саас ону дьэ киллэрэммин чалбах ортотуттан киллэрэн үөрэтэр этим диэн мүчүк гына да кэпсээбиттээх миэхэҕэ. Вот он это Дора Григорьевна Корякина түрдэх тахсыылаахта билин завуч по учебной части музыкальной часть өттүн кини көрөр. Кини үрдээх үчүгэй үлэлиэҕэ үлэлиир даҕаны уонна миэхэ ансамбльга хорга сылдьар, ону таһынан оркестрга оонньуур тахсыылаах үлэһит оҥорбутуттан мин үөрэбин. Уонна ити эппитим гына Афанасий Татанов, Ольга Тартакынова, Лена Колесова сүрдээх үчүгэйдик ыллыыр, ып-ыраас куоластаах. Уонна мин манна Зинаида Никитична маны теорияны үөрэттээдибэт да. Ону туох диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын холобура бу кыргыттар бу оҕолор бары туоха аранжировкаҕа сүрдээх сиинэйдэр. Ити теорияны үөрэтииттэн тахсар буолла дии. Аны сүрдээх үчүгэй школаны биэрбиттэр диэн мин бу оскуоланы туохтуубун сыанабыл биэрэбин. Уонна оттон Хайдар Николай Николаевич билбит курдук диэххэ наада бу холобура мин то суох буола көмөл диэбэтэ була миин салгы мин үлэбин салгыахтара бу үөрэппит ким Дора Григорьевна диэн эппитин өйдүүбүн диэбитин уонна оркестры салайыаҕа диэн үөрэппит ким Афанасьевна Аня Анна Афанасьевна салгыаҕа диэн холобура оркестры кини алгыы илдьэр үөрэтэ илдьэр онон кини баар үлэлээбит кэмигэр кини курдук оркестры өрө тутан уонна кини үлэлээбитин курдук оннук же уровеньҥа тутан өссө ханнык ромамеҥҥа өссө үөһэ таһааран үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Уонна кини аатын ылбыт Хатырыктаах музыкальнай школаҕа сүрдээх үчүгэйдик кыдьык этэргэ дылы билин директор Матрона Николаевна этилэр, үлэлээбит директор Петр Кириллович этте диye. Именно оскуолалар, музыкальнай оскуоланы кытта иккиэн бииргэ үлэлиэхтээхтэр. Холобура, оскуоланы бүтэрдэ да таххан сүбэм билэ чалбах диэбиккэ дьигдьи баран хаалаллар дии. Ону именно киниттэн атааран, сүбэлэһэн, кэпсэтэн, оҕолору сразу музыкальныйга ыытан үөрэттэрэн, ити туох ситими иккиэн бииргэ үлэлииллэрин ситистэххэ, музыкальнай оскуола үрдээх таһаарылаах үлэлиэтилэр дии саныыбын. Хатырыккаттан ол механыахпар ону эмиэ өйдүүллэрэ була дии саныыбын. Чэ уонна маны этэн тураммын Николай Николаевич биһи сүрдээх үчүгэй үлэлээппит дьиэ кэннэ Зинаида Никитична кыргыттарыгар уонна манна бииргэ төрөөбүт балтылара Оксана Николаевна баар, Валентина Николаевна баар. Валентина Николаевна аҕатын курдук журналист, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буолбутун дии. Аха, ону эҕэрдэлиэхэйин. Аҕатын туйаҕын хатарбыт кини баар. Уонна оттон барыгытыгар дьолу, хоргуну, тахсыылаах, таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Музыкальнай оскуолалар кытаатын. Спасибо, Елена Александровна. Пип билигин ити чалбахха түһэн оонньообут уолу таһаарыахпын баҕарабын. Татаринов Афанасий Никентьевичка тылы биэриэхпин баҕарабын. Баһаалыста сыанаҕа. Чалбахха түспүт уолу буга. Төһөтөкө түһэппин өйдөөппүт гынан оттону булуо сөп. Тоҕо дьэрэкэ мин оттон үөрэнэрим эмиэ ыарахаттардаах буола сылдьыбыта биир бириэмэҕэ оттон сүрэҕэлдиир этибит, этибит мөҕүллэр ону аастахпыт чабарытын. Онтонно биллэн турар көмөлөспүт Николай Николаевич буолар. Тоҕо диэтэххэ кини үс сыл үөрэнэн баран мин эмиэ кырдьык мунтуйа бунтуйда диэн турабын үөрэммэппин игин диэн вот ол класс бэс и класс буолуо где-то бэс төрдүс класс саҕана ол бириэмэ кини олох дьоммун кытта кэпсээн игиннэн дьиэбэр кэлэн үөрэтэн олох хайаан да музыкальскуну бүтэриэхтээххин диэн кини бүтэттэрэ бу билиҥҥэ баян тутан оонньуур таамнан кини кырдьык киниэ махталым туох улахан эбит билин санаатахпына уонна тугу этиэхпин баҕарбыппын кэбистим чалбахха буккула диэн бутуйа кэбистэ так а это надо өйдүүрүм дьэ бу кэнсиэрдэргэ оркестрга оонньуубутун оркестрга мичээрдэр вокальный ансамблга Петр Кириллович Черепанова Мотя да. Мочерын ылыыбын өйдүүбүн, кэрии тыа кэҕэ этэр диир эти. Эми кыра класстарга булуо эти ансамблга ылыыбыт аллаха өйдүүбүн. Онтон телевидение холуппутун үчүгүйдүк өйдүүбүн. Дьонно дьахай уот күөс баарын ойбо хаалан хаалбыт. Ылы тыгааһын бөҕөтө олоххоманнык туох бөҕөтө режиссердар иһин. Онтон Павловскайга баран гастроллуурбут, онно хоно сылдьан Павловскай ааммастар аайаммыт оннук буолар таас клубка онно ааммастар мин таас клубу көрбүтүм Павловскайга улахан да үчүгэй клубтаахтар эбит анаабыттаахпын онуттан интернакка хоннорбуттарыгар биһиэт онно дьаһараһайдаан сыттыгынан бэссе бэссигин хонон турардаатыбыт туга сырыыбыт элбэх уонна музыкальнай училище киирэ эмиэ кини этэргэ этэн үөрэтэн маннык киирдэххинэ оннук буолуо маннык буолуо диэн сүбэлээн ала иннигин музыкальнай училище киирэн хаалбытым 1965 сыллаахха уонна ити учууталым ити олорор Раиса Николаевна Крылова диэн билигин киниэхэ ол хайдах мен оччолорго билбэт Раиса Николаевна Николай Николаевна бииргэ үөрэммитэ хатта билиэхпин батта оттон кэнники ити улахан курсарга сылдьан истибитим хайдах билбитим Осан Николай Николаевич Раиса Николаевна бииргэ үөрэммиттэр эбит туохха диэн училищеҕа истэ турардаахпын. Оны таманы мен кумаҕалаатым. Оттон бүгүн мен көрдүм бу классный руководителем олорор мен осколу бүтэрбит лакас соһуйдум Светлана Светлана Ивановна Барова диэн аатаҕа Петр Кириллович бар диэн истибитим онно дьэмин оттон Светлана Ивановна артан дьэ олох сүйөрдүм аха Светлана Ивановна биһи олох отуохпут оттон олох классный руководитель аны Онон барыгытыгар дьолу аргыны уонна оттон сорго хата тааҕан иһитиннэр диэн эпитэ бүгүн билин клубка үлэлиирин художественнай көтө быһыытынан бу клубка үлэлиирин быһыытынан бу музыкальнай школа анааманнык суруктаахпыт биһи сайдам сынньалаҥ киинин аатыттан убаастабыллаах коллегаларбыт эһигини бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн Николай Николаевич Атласов аатынан Хатырыктаах музыкальнай оскуолата буолбуккутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги тэрилтэҕит үгүс сыл оҕону кэрэ эйгэҕэ уһуйан, үгүс сыраҕытын, сатабылгытын ууран кэллэҕэ. Өр сылларга манна олорон үлэлээн ааспыт Николай Николаевич сырдык аатын үйэтитиигэ үлэспиккит икки бүк үөрүүлээх даҕаны, долгутуулаах даҕаны. Баҕарабыт коллегаларбытыгар айар үлэҕит өссө айымньылаах буоларыгар, сайдар тускулгут өссө үрдээн, чэчирээн иһэригэр. Эҕэрдэни кытта Сайдам сынньалаҥ киинин коллектива Бас оттурамы көөлээн Василий Николаевичка. Антон музыкальная школа седаҕана хайта туруохтаах. Кэлэ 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 курдук бу аат игэриннэ даҕаны үлэҕэ өссө тахсыла буолар. Кыра кэмпиэрдээх. Күндү дьоммутуранан эһиэхэ ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ Күлүмчээнэ оҕо ырыа ансаамбыла «Оскуолам барахсан» диэн ырыаны эҕэрдэ уунуохтара. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн этии оруннаах. Кини аата үйэтитиллиэхтээх диэн эдэр сааһын доҕотторо эрэнэ саныыллар. Николай Николаевич олорбут, айбыт холобурдара куруутун биһиэхэ сырдык сулус өйдөбүлэ буолан хаалыаҕа диэн күн бүгүн бииргэ үлэлээбит доҕотторо ахталлар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Горохова Раиса Николаевна, улуустааҕы культура тэрилтэлэрин профсоюзнай отделын салайааччыта. Баһаалыста, киниэхэ тыл биэрэбин. Бу бүгүҥҥү Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар уонна Николай Николаевич бииргэ төрөөбүттэрэ, дьиэ кэргэттэрэ. Бүгүн биһиэхэҕэ улууспутугар бу Хатырыкка эрэ буолбакка улууспутугар улахан туох өйдөбүллээх үтүө мааны киэһэ буолла диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргит биһиги бииргэ үлэлээбит коллегабыт, табаарыспыт, сүрдээх истиҥник, иһирэхтик саныыр киһибит аатын үйэтитэн бу Хатырык музыкальнай школатыгар 10 сыл устата үлэлээн элбэх улахан кылаатын киллэрбит музыкальнай музыкальнай школалар сайдыыларыгар, оҕону иитиигэ, ол иһин бу бүгүн мин саныахпар киһиэхэ барытыгар өйдөнөн хаалар сүрдээх үчүгэй бырааһынньык тэрилиннэ диэхпин баҕарабын. Мин бу бүгүҥҥү киэһэҕэ Николай Николаевич туһунан сүрдээх элбэҕи холобура этиэхпин сөп. Тоҕо диэтэргин биһи кинини кытта 21 сыл устата бииргэ үлэлээбиппит. Мин отдел заведующайынан бастаан ананан бараммын бу культура тэрилтэлэрин кэрийэрбэр Хатырыкка кэлэ сылдьан бараммын сүрдээҕин сөхпүтүм. Биһиги дьиэлэрбит бука бары бу культура дьиэлэрэ диэн этэбин ити. Дьиэлэрбит барыта тоҥ хаһаа тымныы дьиэлэр буолбатахтар эбит уонна ити үлэлэрин кыайбат үлэһиттэр игин диэн бааллар бааллар буоллахтара ити ол быыһыгар буола бу оҕо музыкальнай школатыгар Хатырыкка сүрдээх үлэһит коллектив үлэлии олорор эбит диэммин мин манна кэлэммин наһаа үөрбүтүм. Онно Николай Николаевич көрсөн хайда эрэ мин били санаам бастаан эдэр киһи үлэҕэ ананан бараммын ыарырҕатар буоллаам диye. Онно кини хайда эрэ бэйэтэ бу миэхэ көмөлөһөн былаанын, үлэтин былаанын көрдөрөн, иҥин уонна кинилэр хайдах манна үчүгэй баатык үлэлии сылдьалларын туһунан кэпсээн мин мантан наһаа настроениелаах Намҥа төннүбүтүм. Итинник дьоннор баар буоллахтарына, итинник коллективтар баар буоллахтарына, киһи бу культура систематыгар ыарахан хаһан даҕаны үлэлээн көрбөтөх туохпар эйгэбэр кэлэн бараммын үлэлиэххэ сөп эбит диэммин оннук санаалаах барбытым уонна күн бүгүнүгэр дылы культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоллоохпун диэммин сананабын. Тоҕо диэтэргин культура үлэтэ диэн бэйэҕит билэҕит наһаа ыарахан, кулууп үлэтэ особенно ыарахан, уонна бэйэҕит билэргэ курдуктан бу эйгэҕэ киирэр библиотека да киирэр, музей да киирэр, киинэ да киирэр, кинотеатрдар билигин оттон республика үрдүнэн уопсайынан даҕаны эстэн хааллылар. Биһи улууспутугар буоллаҕына музыкальнай школаны тэрийии кини туоҕун кэҥэтии диэн биһиги Николай Николаевичтыын кэнники ити кини туохха тиийбитин кэннэ, Намҥа тиийбитин кэннэ былаан ылынаммыт ким Дмитрий Федотович Алексеев баһылыктаан олордоҕуна сүрдээх үчүгэй былаан ылынаммыт ити ол былааҥҥа буоллаҕына Торуой Хомустаахха, Көбөкөҥҥө, Таастаахха, Бартыһааҥҥа, Үөдэйгэ диэн бу улууска элбэх нэһилиэктэргэ музыкальнай школалар филиалларын эбэтэр музыкальнай школаларын аһыахтаах этибит. Онуттан бэйэҕит билэргэ курдук бу Советскай Союз эстэн хаалан коммунистическай партия суох буолан олохпут уопсайынан даҕаны тутула барда уларыйан хаалан ол былааммыт олоххо киирбэтэҕэ. Но ол гынан баран Николай Николаевич син биир иккис Хомустаахы Көбөкөҥҥө филиаллара аһа сылдьыбыта. Аһа сылдьыбыппыт, онтуйбут буоллаҕына сабыллыбыттара. Онтон ити Үөдэйгэ Бартыһааҥҥа Хамаҕаттаҕа уонна туохха педучилищеҕа аһаммыт күн бүгүнүгэр дылы ол филиаллар үчүгэй баатык таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Ону мин Николай Николаевич сүрдээҕин сөбүлүүбүн. Кини тылыгар элэхэ туох туругас кини эттэ даҕаны хайаан даҕаны ону толорор уонна усаны наһаа үлэһит кини. Бириэмэтин иин диэни аахсыбат, ханнык баҕарар кэмҥэ музыкальнай школаттан Николай Николаевы киһи булан ылыан сөп. Суббота да буоллун, өрөбүл да буоллун, киэһэ хойут даҕаны буоллун. Ол курдук кини эти эппиттэрин курдук үлэтигэр сүрдээх бэриниилээх, үлэтин наһаа сөбүлүүр, талан ылбыт профессиятыгар олус маннык иэйиилээхтик, нарыннык сыһыаннаһар үлэһиттэртэн биирдэстэрэ диэммин кинини холобура сыаналыыбыт. Онтон бу Марын эппиттэрин курдук хатырык хатырыктар ол музыкальный школа аһыллан, манна музыкальный школа аһыллан сүрдээх уһун кэмнэргэ тигинэччи бэйэлэрин баалларын биллэрэннэр үлэлии олорбуттара. Ол саҕана ыччаты түмэннэр фестивалларга оттон биһи наһаа элбэх фестивали ыыппыппыт. Ол онно барытыгар бу хатырык Омосов аатынан совхоз диэххэ. Омосов аатынан совхоз олох аар-саарга аатырар диэбит курдук. Наһаа аатыран, куруутун кыайыылааҕынан тахсан кытталлар этэ. Тоҕо диэтэргит кинилэргэ эрэ оркестр баар этэ, кинилэргэ эрэ ВИА баар этэ, кинилэргэ наһаа элбэх ыччат кыттар этэ. Даже саастаах дьоннор бары туохха оркестрга оонньооннор, ыллааннар, үҥкүүлээннэр наһаа сэргэхтик олорбуттара. Ол ону ким даҕаны умнубата буолуо, бара өйдүүллэрэ буолуо уонна куруутун оттон ол кэмнэри үчүгэйдик саныыллар эбит диэн мин бүгүн өйдөөтүм. Уонна ол онно улахан кылааты киллэрбит киһинэн Николай Николаевич Атласов буолар. Онон бүгүн кини аатын бу оскуолаҕа биэрбиттэрэ саамай сөп. Биһиги Захар Винокуров аатынан оҕо искусствотын оскуолатын коллектива бу маны биир санаанан өйөөбүппүт. Кини аата хайаан даҕаны бу Хатырыгын оскуолатыгар бэриллиэхтээх диэн. Ото мин ону элбэҕи этиэм этэ даҕаны, ото бириэмэ туох кылгас ыгым соҕус быһыылаах. Ону этиэхпин баҕарабын, бу кини дьиэ кэргэттэригэр, бииргэ төрөөбүттэригэр бүгүн эмиэ наһаа истиҥ биэчэр буолла буола турар диэни этиэхпин наада. Онон кинилэр оҕолоругар эмиэ бу эһээлэрин сырдык туоҕун ыра санаатын эмиэ дириэдиэхтэрэ диибин. Холобура, сиэнэ эмиэ фортепиано оонньуур эмиэ сиэннээх дии. Онон музыкаҕа сыһыаннаах бу атласовтартан дьоннор тахсан кэлиэхтэрэ диэммин бөҕөтүк эрэнэбин. Оннотон бу кини саҕалаабыт дьыалатын билигин бу Николай Николаевич аатын сүгэр оскуола өссө тэтимнээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлээннэр дакаастыахтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэр киһи холобура бэйэтигэр эбээһинэс курдук киниэхэ эппиэтинэс сүктэриллэр. Онон хас биирдии учуутал ону санаан туран үлэтигэр сыһыаннаһыахтаах дии саныыбын мин холобура. Онон бу Хатыры оскуолатын, музыкальнай школатын Николай Николаевич аатынан оҕо музыкальнай школатын учууталлара туох баар бэйэлэрин ис кыахтарын биэрэн тураннар үлэлиэхтэрэ, элбэх оҕону кэрэҕэ уһуйуохтара уонна бэйэлэрин бу үөрэппит учууталларын туйахтарын салгыыр хатар туйахтарын хатарар дьоннор ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, музыканнар бу сиртэн тахсыахтара диэммин эрэнэрбин тириэрдэбин. Баһыыбаларын. Баһыыба Алексей Николаевна. Күндү ыалдьыттар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Биһиги Николай Николаевичпыт бииргэ төрөөбүт балтылара Валентина уонна Оксана Николаевналар. Баалыста кинилэргэ тылы биэриэхпин баҕарабын. Туран Намтан, куораттан кэлбит дьоннор бары бу бүгүн биһиэхэ Атласовтар дьиэ кэргэттэригэр кырдьык олус долгутуулаах олус долгутуулаах түгэн бу биһиги убайбыт Николай Николаевич аатын Хатырык музыкальнай оскуолатыгар иҥэрбит күнэ буолар буоллаа дии. Ол кэмҥэ мин манна эмиэ Хатырыкка баар этим. Кырдьык бу бүгүн кэпсээбит дьон бары эппиттэрэ. Кырдьык даҕаны ол кэмҥэ тоҕо эрэ Билбэппин баар ол барыта республика үрдүнэн буолуо. Манна олус көхтөөхтүк дьон олорор этэ. Бары үлэ диэн бары сылдьар этилэр, бары хайда эрэ сомоҕолоох сомоҕолоох этилэр, бары бииргэ сылдьар этилэр. Дьэ уонна ырыа-тойук диэбиккэ ол били самодеятельность саамай дьэ үгэннээн сайдан турар кэмэ этэ. Онтон була ити Павловскайга барыһыртахтана онно улахан эмиэ оҕолор уус-уран самодеятельностын көрүүтэ буолбута. Онно эмиэ мин эмиэ сылдьыбытым. Онно кырдьык дьэ улахан, оло үөрүүлээх көрүү этэ. Ол онно эмиэ дьэ бу Хатырык музыкальнай школатын оҕолоро онно кэлбиттэрэ. Онто бу телевизорга уһуллалларыгар эмиэ мин көрбүтүм. Онно били Сорокин олорор этэ, олус долгуйа олорор этэ, коридорга дьэ хайдах киириэхпит игин диэн. Онтон тоҕо эрэ ханна уһуллалларын телевизорынан көрбүтүм, биллэн турар. Онно хайдах оҕолоро иҥин бартын көрөн ол ким ханна ыллыырын көрбөппүн, ким хайдах туттан турарын били барыларын билэр буоллаам дии. Бу Хатырыкка манна пионер баһаатайдыы сырыттахпына ол кырачаан оҕолор улааппыттарын көрөр буоллаам дии. Ити холобура Афанасий Татаринов диибин, олох кып-кыра манна Афоня Татаринов диэн ол пионер ол кып-кыһыл хаалтыстаах уолбун сүүрэ сылдьар этэ. Уонна ол онно хаалтыстарын уолаттар олох кыбыстаннар или баамматтар, или олох бу иһиппилээн муомахтанан эрэр курдук баанар этилэр. Ол иһин хассарда тутаммын мин кинилэри үчүгэйдик Баларын көннөртөөн биэрэр этим. Иккистээн хаалтыстарын баайан, ону туран таҥастарын курдарын олох просто ныртыттан баанар этилэр. Ол иһин олох оскуолаҕа кэлбиттэрэ кэнэ кыра-кыра уолаттар улахаттар, конечно, тыыппах буоллаам диye. Олох тутан ылабын биирдэ-биирдэ тутан таҥастары бартан көннөртөөм чай барын диэн он кэнники даже оннук үөрэнэн хаалбыттара. Ол оҕолорум билигин бартын улаатан баран бу үлэһит буола сылдьаллар. Бу бүгүн манна кэлэн турдахпына эмиэ Оленька ким диэбитэ, аатын эппитэ, эмиэ билэр эбит, мин пионеркам, Валентина Николаевна Троевка, мин билбэтим да мин эн урукку пионеркам диэтэ. То уже улаатан туох тетя буолла дия буолбут, ону билбэтим, окун аатын эппитэ та Александра диэн эбит. Та то убайым туһунан этэр буоллахха, мин онно мүйдүүбүн, куруук үлэ-үлэ диэн бара сылдьар, ону мин өссө хадыр күнүүлү хатырын. Ханна дьиэтин суох куруук атыттар туһугар сүүрэр, доҕотторум туһугар үлэ диэн баран куруук оннук илдьэрдэ. То кини бэйэтэ куруук оннук этэ. Уопсайынан хымнаас этэ быһыыта-майгыта хаһан да мин кини кыыһыран тымтыйа сылдьарын ойдээппэ ханна уонна улахан убайбыт быһыылаах бары ханна эрэ киниэхэ ханна эрэ атаахтыыр киирэ диэбит онно кини онно буолуохтаах курдук кулук ылынар этэ. То убахай улахан ыал улахан оҕото буолан ол бэйэтэ кини бэйэтигэр ол бырааттарыгар балтыларыгар эппиэтинэстээн билэр буолла дии. Чим ол бэйэм били балты киһи быһыытынан ол оннук кэпсиим үлэһит киһи диэн буолбата. Чэ уопсайынан эһиэхэ барыгытыгар барҕа махтал. Спасибо, Валентина Николаевна. Өр сылларга ахта саныы махтал үтүө тылларын аныыбыт диэн үөрэппит оҕолор ахталлар. Бүгүн ыалдьыттыыр Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ, үөрэххэ оскуола завуһа, 15 сыллаахха музыкальнай оскуоланы бүтэрбит Дора Григорьевна Корякина. Пожалуйста, сыанаҕа ыҥыр. Дойдум дьоно, убаастабыллаах Зинаида Никитична, Оленька, Наташа. Бүгүн олус долгутуулаах үчүгэй түгэн үүннэ. Биһиги оскуолабытыгар биһи үөрэммит, төрөөбүт оскуолабытыгар Николай Николаевич биһи ытыктыыр, убаастыыр Николай Николаевич быт аата иҥэриллэриттэн биһиги олус долгуйабыт, үөрэбит уонна онон киэн туттабыт. Николай Николаевич оттон бу бүгүн олус үчүгэй ахтыы киэһэтэ буолла, кини туһунан элбэх этилиннэ. Мин онно барытыгар кыттыһабын уонна бэйэбиттэн этэр буоллахха кини олус дэгиттэр талааннаах баянист. Наһаа үчүгэй бүгүн элбэҕи эппэтилэр диэххэ наада, оттон Кини дэгиттэр аны инструментовщик, мааҥыттан аранжировщик да аранжировщик дииллэр, аранжировщик буотах обработкалыыбыт, холор ырыаны да полоска араарабыт. Кини ол курдук эмиэ оркестрга наһаа үчүгэйдик обработка инструментовканы оҥорон хас биирдии туоха инструмеҥҥа партия уруйан барыта илиитинэн оҥоһуллар. Олус элбэх сыраны, үгүс үлэни эрэйэр үлэ. Ону барытын кини бириэмэни аахсыбакка түүн-күнүс дьиэбэт наар үлэтигэр баар уонна барыбытыгар партиябытын бириэмэтигэр баар оҥорон наһаа үчүгдүк барыбытын түмэр, наһаа үчүгэй туох музыкант уонна салайааччы буоллай самое главное. Ону кини бу үөрэппит оҕобор бэйэм мин оннубар хаалыаҥ этэ диирин истэммин наһаа соһуйар этим. Ол олус улахан хайдах эрэ чиэс бэриллэр бэриллибит курдук сананабын. Билигин холобур да кини курдук буолуохха наада, киниэхэ равняйся гыныахпын наада дии саныыбын да. Онно холобур Туох туһунан этиэхтээдибин. А самое главное махтал баһыыба тылларбын учууталларбар этиэхпин баарым, потому что бу сыанаҕа элбэхтик выступайдаан, элбэх гастролларга, элбэх конкурстарга кыттаммыт биһиги бу республика араас муннуктарыгар дьыыппыт бүгүн бу наша запись тыаһаабытыгар олус диэн долгуйдум, потому что мен манна эмиэ кыттыспыт дьоллоохпун. Манна телевидение оһолуоппут, радио фондатыгар баар материаллар көстүбүттэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо, бэйэбитин көрүөхпүт эбитэ буолуо дии санаатым. Онно ол оонньоон көрүлээбиппит ээ отон наһаа үчүгдүк выступайдаабыппытыгар биһи дьылҕабытыгар махтанабыт маннык дьоннор түбэһэ кэлэннэр биһиги биһигини музыканы кытта алтыһыннарбыттарыттан бу кэрэ эйгэтигэр биһигини сирдээбиттэриттэн онон Зинаида Никитична баар буолан наверное Николай Николаевич баар үчүгэй тыылаах эрэ буоллахай киһи үлэтигэр таһаарыылаах буолар элбэҕи оҥорор кыахтанар оннооттон бу оскуола коллективыгар чуолаан Владислав Николаевич уонна вообще коллективка өссө да таһаарыылаах үлэни уонна бу Николай Николаевич аатын ааттата өссө да ааттата турдуннар бэйэлэрин творческой үлэлэринэн самое главное Николай Николаевич кырдьык даҕаны наһаа творческий этэ туохха барытыгар музыка киирэн хаалла даҕаны бүттээн кини хайдах даҕаны хатаан Зинаида Никитична этэрин курдук олох киһи атаан таһаарбат этэргэ дылы наһаа үчүгэй творческий спордар да баар буолаллар этэ мин холорөлүгү ыртахпына куоласка араарарбытыгар иһин учууталбыттан эмиэ бараммын сүбэлтээччибин ону кини бу маннык диэҕинэ мин хоо инник буолбатах маннык балаах хайдаҕай Хоох-хоох тэнник эмиэ табыллыан сөп гынан баран иһиллиитэ бу үчүгэй чэнник курдук спорттар баар буолааччылар уонна Николай Николаевич туһунан биһиги өйдөбүлбүт ыраас бу кини туһунан урукку бириэмэҕэ этэр конечно олус ыарахан биһи олус диэн суохтаатыбыт бу бириэмэҕэ оказывается кини наһаа сытыары сымнаҕас майгылаах уонна бу оркестрбытыгар даҕаны кини суоҕа наһаа элбэҕи оруолу оонньуур олох хайдах эрэ туохпут эрэ тиийбэт курдук ол эрэн оттон биһи кинини суохтаппат курдук инникитин үллиэхпит ханныахпыт диэн эрэннэрэбит Спасибо, Зоя Григорьевна. Николай Николаевич талааннаах киигэлэн ааста. Ол талаана үөрэппит оҕолоругар бэриллэн, салҕанан дьон-сэргэ үөрүүтэ буолуо диэн эрэллээх. Эрэллээхпин диэн ахтар Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Андреевна Гурьева. Уонна үөрэр диэххэ. Хатырык олохтоохторо бүгүн эһиэхэ, конечно, наһаа үчүгэй элбэҕи иһиттигит, биллигит. Мин бүгүн бу Николай Николаевичтыын саамай уһуннук отто үлэлээбит мин баарбын диэхпин баҕарабын. Кини холобур 25 сылы үлэлээбит буоллаҕына ол 25 сыл тухары үксүн бииргэ алтыһан кэллибит. Мин үлэлээбит сылым сотору биэһэн сыл буолуоҕа. Онон олус дьоллоохпун, үрдээх үчүгэй коллективка кэлэммин үлэлээммин, сааһыраммын уонна даже билигин оҕолорбун кытта бу кэннилэриттэн олох сиэтиллэ сылдьабын уонна олох барыахпын баҕарбаппын бу дьоннортон. Так, итини этэн тураммын мин мурдук диэхпин баҕарабын. Киһи аата хайдах тоҕо иҥэриллэрэ буолуой диэн. Ол олус уустук быһыылаах. Олорунан кэлбит киһи олоҕо тугу эрэ айбыт, тугу эрэ сүдү улаханы оҥорбут буоллаҕына, норуота ытыктаан кинини аатын чиэстиир эбит. Холобур, биһи Захар Винокуров аатын сүгэммит туох да күннэтэ аайы кини туһугар кини аата ааттаммака хаһан да буолбат. Биһи ким аатын сүгэбитий? Ол ааты чиэстиэххэ наада, ол ааты достойно толоруохха, кини аата достойно иһиллэр буолуохтаах диэн. Үбүлүөйүн аайы музыкальная школа сүрдээх үчүгэйдик атааран кэллэ. Ааспыт иллэрээ сыл эмиэ кини аҕуһан сааһа киһи долгуйар сааһа буолбута. Билигин буоллаҕына бу Эҥсиэли эбэ хотун наһаа да бэйэтин айылҕатынан биһиэхэ олус улахан бэлэхтэри биэртэлиир эбит. Туох да наһаа элбэх музыканнаахпыт, элбэх баҕайы баянист төрөөтө, үөскээтэ. Уонна да художниктар. Бу художниктар ааттара холобур дьэ Шапошников аата бу Хатырык Хамаҕаттаҕа баар. Бу Шапошниковы мин олох лично бэйэм билэбин, ыаллыы олорбуппут. Оттон ханаан көрдөххө, Захар Винокуровтыын бииргэ үөрэммитим. Аны ити бүгүн ааттаммыт Дураевтыын эмиэ бииргэ үөрэммитим. Онон киһи хайдах даҕаны олоҕун суола киһиттэн тутулуктаах. Ким кими кытта үөрэммитий, ким кими кимтэн туохха үөрэммитий, хайдах аны үлэлээн кэллиҥ диэн. Мин Николай Николаевичтыын үлэлиирим устатын тухары хаһан даҕаны мөккүспүппүт эбитэ дуу, этиспиппит эбитэ дуу диэн сааһылаан көрдөххө олох суох. Ол иһин дьэ Светлана Васильевнаҕа бүгүн махтанабын. Мин кини үбүлүөйгэ анаабыт хоһооммун ити аахпытыттан. Хайдах даҕаны итинник тыллар таххыбыттарыттан мин бэйэм ис сүрэхпиттэн үөрбүтүм. Суруйааччы буолбатахпын оҕолор. Хаһан даҕаны мин тугу даҕаны элбэхтик сааһылаабаппын. Анабыл хоһооннор диэн буоллахтарына аҕыйах тылы этиллэр. Манна художник Афанасий Егорович баар. Итиннэ эмиэ аҕыйах тыл таххыбыта. Киһи барыта тугу эрэ, ким барыта хаһан эрэ үөрэр, долгуйар буоллаҕына, бу ис сүрэхтэн анабыл тыллар тахсыахтарын сөп эбит. Онон Николай Николаевич аатын дьэ бу Хатырык олохтоохторо аҥаардастыы биһи музыкальнай школабыт эрэ сүгэр буолбатах. Нэһилиэнньэ барыта бу эһиги чиэскит уонна бу ханнык эмэ түгэнинэн бу аат кылбайыаҕар баҕарыаххытын баҕарыам этэ. Кини аата бу эһиэхэ үлэлээн кэллэ. Төһөлөөҕү киллэрбитэ буолуо бүгүн бэйэҕит дьэ сорҕото ааттаммата дии саныыгыт дии. Онон бу музыкальнай школаҕа эһиил көмөлөһөҥҥүт бары үүйэ-хаайа тутаҥҥыт бу дьоҥҥо үлэлээҥ, өссө үлэлээҥ, өссө тугу үлэлиэххэ сөбүй диэн бу билигин даҕаны бу кыра бу дьоннор ыллыы-туойа сылдьаллара эмиэ киһи олох ис сүрэҕиттэн долгуйар. Онон мин Николай Николаевич Атласов былырыын бу аата иҥэригэр биһи бары коллектив олох үөрэ-көтө бу аакка баҕарбыппыт. Онон бу аат бу оскуола сырдык ааныгар ыйаммытыттан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Сылайбыккыт быһыылаах ытыскыт тыаһа олох мөлтөх. Уонна мин этиэм этэ Зинаида Никитична билигин бу филиалга Захар Винокуров аатынан филиалыгар түһүрдээх үчүгэйдик ситиһилээхтик үлэлии сылдьар, эһиил кэлэҥҥин оскуолаҕар үлэлээр. Спасибо. Татьяна Андреевна Баева. Билигин эһиэхэ анаан күн бытархайдара оҕо үҥкүү ансаамбылын толоруутугар көрүҥ сааскы таммахтар. Николай Николаевиһы оскуолаҕа үлэлиэҕиттэн өр сылларга бииргэ алтыспыт, соҕотох сылдьыбыт киһи ыал буоларыгар быһаччы кыттыыны ылбыт киһиннэн Афанасий Афанасьевич Обутов Николай Николаевич Атласов буолар. Афанасий Афанасьевич этэринэн, Николай Николаевич сырдык мөссүөнэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ өйбүтүттэн-санаабытыттан тыыннаахпыт тухары сүтүө суоҕа диэн истиҥник ахтар Афанасий Афанасьевич Обутов. Бүгүн биһиэхэ илдьиттии кэлэн олорор буолуохтаах. Үтүө кэннинэн күндү биирдэ дьылаахтарым, убаастабылаах ыалдьыттар, Зинаида Никитична уонна Николай Николаевич оҕолоро, балтылара. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бу олохтоох музыкальнай школаҕа Николай Николаевич аата иҥэриллэр үөрүүлээх күнүнэн бэйэм ааппыттан, бэйэм дьиэ кэргэн аатыттан уонна манна бу Хорох табаарыстарын ааттарыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Таатаммын кылгастык этэр буоллахпына, ити Матрена Николаевна, Петр Кириллович бэйэлэрин аттыларыгар үчүгэйдик урукку кэмнэри аҕыннылар, кэпсээтилэр. Ити кэмҥэ барытыгар оттон мин баарбын. Туох ити фестивальдар буоллуннар, ити араас мероприятиелар буоллуннар, бэлэмнэнии үлэтигэр эҥин. Оттон би үчүгэйдик өйдүүбүн манна «Пою мое Отечество, Республику мою» диэн ити фестивальга түүннэри үлэлээммит манна сүүрэр уот оҥорбуппут. Ити фестиваль девиһэ «Пою мое Отечество, Республику мою» диэн бу электричество уота аны сүүрэр уот баар этэ. Та бу фестивальгаттан бастакы миэстэни ылбыта биһис буолбут. Та уонна Николай Николаевич кэлиэҕиттэн хэттэн алта сыллаах мин эмиэ манна эмиэ үөрэхпин бүтэн биир сыл атын иһигүллээн бараммын дойдубар үлэлии кэлбитим. Онно уруобуна иккиэн тэҥҥэ кэлэммит ытыһараады билсэн музыкальнай школа биһил буолбут таһыгар турар этэ. Үлэбиттэн баран иһэн, кэлэн иһэн куруук киирэн таххан бэйэтэ да ыҥыран ылан, түннүгүнэн торсун ыҥыран ылан куруук кэпсэтэн-ипсэтэн ааһар буолар бииргэ бултаан иҥнээн оттон сразу табаарыстаһан 9 сылы быһа бииргэ онно сылдьамаратым мин арый биир сыл эрдэ хоту барааммытым мин кэнниттэн кини Намҥа барааммыт этэ. Оттон мин Николай Николаевич табаарыс быһыытынан уонна үлэһит быһыытынан хаачыстыбатын бу инники ахтааччылар бука бары эттилэр. Кини кырдьык бириэмэтин аахсыбакка бу кулуупка, бу оскуолаҕа, музыкальнай оскуолаҕа түүннэри хас киэһэ аайы репетиция, ол репетицияга мин эмиэ сылдьабын, кини доҕуһуолунан эмиэ бу сценаҕа ыллаан турабын. Онно барытыгар оттон кини киһиэхэ истиҥ сыһыанынан бэйэтин киһи быһыытынан майгытынан ити эппиттэрин курдук бу нэһилиэккэ улахан убаастабылы ылбыта. Онтон хотуттан кэлэн бараммын оттон эмиэ Арбыҥҥа бараабытым, онон ити балай да өр кэмҥэ улаханнык алтыспакка дьэ Намҥа кэлэн 5 сыл бииргэ үлэлээн этин эмиэ алтыһан мин вечерняя школа киниттэн школатын таһыгар бииргэ эмиэ бултаан аны хайын аайы хаптаҕастаан отонноон бииргэ сылдьыбыппыт. Мин олорбунтан кэлэ ити манна үлэттилэр мин өр кэмҥэ оҕото сылдьан баран ыал буола барыта кини кырдьык өҥөтө улахан, онон киниэхэ эмиэ махталым улахан. Это уонна туга диэхний кини сырдык туга машина курук биһи бүтэ бар, кинини биһи табаас быһытынан наһаа тектир этибит. Уонна төнөсүр бу дьонноругар, аймахтарыгар бүгүн кинилэргэ улахан үөрүүлээх күн, өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна бу олохтоох музыкальнай школа кырдьык ити дьоннор эппиттэрин курдук кэнники кэмнэргэ каадыр иҥин да өттүнэн оччо табыллыбаккаттан инникитин бу үрдүк этэн үтүө аатын иҥэриллибитинэн уонна инникитин специалистар үчүгэй специалистар кэлэннэр үлэлэрэ өссө үрдүк көрүүлээх үлэни баҕарабын. Таһаарылаах үлэни. Спасибо, Афанасий Афанасьевич. Николай Николаевич киэҥ билиилээх, билиилээх, толкуйдаах, дьону кытта уопсай тылы түргэнник булар, үлэни сатабыллаахтык аттаран туруорар салайааччы этэ диэн ахтар Захар Винокуров аатынан оҕо искусствотын оскуолатын директора, Саха Республикатын культуратын туйгуна Алексей Семенович Афанасьев. Баһаалыста тылы киниэхэ биэрэр. Үтүө күнүнэн күндү Хатырык олохтоохторо, Николай Атласов биги алтыспыт табаарыстар доҕотторо уонна дьиэ кэргэнэ аймахтара. Ото бүгүн ити бу Хатырык нэһилиэгэр бу Николай аатын музыкальный школа иҥэрии уонна кини туһунан ахтыы ахтыы иһирэх киэһэтэ буола турар. Оттон бу бары киниги бииргэ алтыспыт дьоно бэйэбит санаабытын кини туһунан хайда өйдүөбэ хаалбытын эһиэхэ бүгүн кэпсиибит. Тол курдук биһиги бу Николай Николаевичтыын мин бу музыкальнай школаҕа художественный класска учууталлыы сылдьаммын кини миигин ыҥырбыта клубка художниктыы сыттахпына. Так, онтон ыла кини аҕыйах бириэмэтэ завуч буолбутум, онтон Николай Николаевичтыын бииргэ биһиэхэ администрация буоламмыт элбэх үлэ бөҕөтүн ыытаммыт. Мин бастаан, конечно, ол музыкальнай отделение үлэтин билбэт этим, онтон бэйэтэ бастаан завучтыыр бириэмэбэр бэйэтэ подпрулалан иккиэн сүбэлээн үллэстэн мин хореография уонна художественное отделение кураторы курдук буолбутум, кини буоллаан музыкальнай отделениелар бэйэтэ көрөр этэ. Онтон бу кэнники сааһыран баран бэйэтэ оттон директордаан хөп боллум мин ону дальше бэйэн директордаа диэн миигин хайаабыта отун бэйэм былаана ити оҕобун үчүт оҕолорбун үчүт үөрэтиэм диэбитэ уонна музыканан дьарыктаныытым оркестрбын үчүгдүк дьарыктыатым диэн этэн оттон миигин директорынан бэйэтэ туруорбута. Так ону уонна оттон кини вообще үөрэтэр оҕолоругар сыһыана диэн ол туста атын этэ ураты диэххэ наада, потому что это конкурска куоракка илдьэ бардаҕына оҕолорун больница оҕолорун кыравай оҕону илдьэ баран бэйэтин даже дьонугар дьиэтигэр хоннорон пиэбэйдээн конкурска кытыннаран олох сэмэй баата илдьэ сылдьан улахан киһи курдук лоп-бааччы кэпсэтэн илдьэ сылдьааччы уонна уруогар да оннук буолааччы. Так онутун директор киһи бириэмэтэ, конечно, олох кыра буолар, онно сүүрүү-көтүү ол авиационный вопростар элбэхтэ, ол иһин дьиҥнээх оркестрынан дьарыктанаары ол бэйэтэ директориттэн аккаастаммыта. Онон ити кэнники оҕолор эмиэ ыкса ылсан ити кэнники олох буквально бу кэнники бириэмэ дылы республиканскай улахан конкурс лауреата оҕону иитэн таһаарбыта. Это ким этэ? Баянист ол Петров Коля Вот инник оҕотун олох чөпчө бэлэмнээн алаха аламаай сыһыанынан оҕону бэйэтигэр тардан нааш таһаалаахтык оҕотун үөрэппитэ. Кэнники уонна кини бу директор быһыытынан үлэтэ хамнаһыттан эһи бу хатыктан саҕалаан билэҕит уонна Намҥа тиийэн баран эмиэ элбэх сылга бу 25 сылтан тахса директорын үлэлэт уопсайа ол тухарытын простой бу үлэһит ужастан саҕалаан учууталга тиийэ олох үлэһиттэрин туһугар диэн үлэлээн кэлбит салайааччы этэ. Кини хас биирдии кыһалҕатын барытын өйдөөн, кими даҕаны улаханнык мөхпөккө бэйэтэ эрдэттэн бу киһи характерын билэр буолан үчүгэй кэпсэтэн ипсэтэн улаханнык киһини мөҕөрүн дьэ быгабардаан игиннээн ыытан хаатан мөҕөн ким да истибэт. А так, конечно, это сэмэлээн бэйэтэ киһи характерын сөп түбэһиннэрэн үчүгэй кэпсэтэн өйдөтөн таһаарааччы. Так, оннотон Николай Николаевич бу республикатын биллэ директор этэ диэххэ наада, потому что раз бириэмэлэргэ үлэлээн кэлбитэ, биир даҕаны кадры энчирэппэккэ, биир да кадры көҕүрэппэккэ, сокращение ыыппакка, бу сүүрэн-көтөн, туруорсан, ити араас перестройка бириэмэлэрин барытын бу саҥа бириэмэ тиийэ аҕалбыта. Так, онуттан биһиги бу билиҥҥи балаһыанньаммытыттан кини премьеринэн барытын тута сатыыбыт. Ол курдук билигин оскуола бу улууспутугар музыкальная школа барыта үлэлии-хамсыы олороллор, филиаллар барыта. Так, бу Хатырык оскуолатын эттэххэ, конечно, ити ким билигин эппит эппиттэрэ бу Хатырык оскуолата, конечно, манна фортепианный класс наһаа үчүгэйдик дальше үлэлиэн наада диэн биһи толкуйдаах ол туһунан директоры кытта, эһи директоргытын кытта сүүрэн-көтөн көрдөһө тыгыттаҕына пока данное время это кыаллыбакка сылдьар специалист барыта биһиэхэ фортепианный музыканы интэриэһиргээччи это промышленный улууста буолан хааллар. Иннинэн ити нуучча оҕолоро кэлэн музыкальный училище бүтэрэн баран дальше үөрэнэллэр эбэтэр оҕуруу бараллар эбит. Иннинэн саха оҕото аҕыйах диэн кэнники бириэмэ кадры олох аҕыйаата диэххэ наада. Ити специальностарга иннигин этигэр хаттардаах. Ата оттон биһиэрэнэбит бу Хатырык оскуолата урукку традицияны өссө саҥардан сөргүтэн бу, конечно, оскуола таһаарыылаах үлэлээх бириэмэлэрдээх эмиэ да бии бириэмэ арааһынай ситиһии буолуон сөп. Онуттан өссө үчүгэйдик сөргүтэн бу инники өттүгэр ситиилэхтик үлэлиирэн биһиэрэнэбит. Так, онуттан Николай Николаевич аатын үрдүктүк тутан дальше баран иһиэхтэрэ. Бу бириэмэ, конечно, араас бириэмэлэр оттон ааһыахтара, музыкальная школа куруутун бар буолар диэн биһиэрэнэбит. Так, уну Николай Николаевич биир өртүнэ диэххэ наада, кини улахан булчут этэ диэххэ наада. Онтон бу Афанасий Афанасьевич бииргэ булдьаспытын дьоннор бэккэ билэллэр. Улахан булка тайахха сылдьан улах специально улахан боевой карабиннаах кэпсээн тайах туһунан кэпсээтэ, конечно, биһиги чааһы бэһис Степану сөбөтө, кини чааһы бэһэ кэпсиэн сөбөтө. Онтон биһиги саамы торҕото тохтотооччубут. Истэ баран оннук курдук кини исийэ киирэн саҥаран кэпсээн ипсээн бардаҕына кэрдохуна сэмэй баһа улахан саҥата оҕохтунан мэтини кэпсээн бардаҕына олох чааһы бэһэ кэпсиэн сөбөтө. Так онуттан үчүгэй киһини хаһан бара ханна балайня поддержкалы товарищ этиэххэ наада. Онуттан биһиги куруук өйдүү ханыһыдьабыт. Онуттан ити Раиса Николаевна Крылова эппитин ити республиканскай баян конкурсун эмэһэ туттан биһи ыытыахха наада диэн токуйдуубут. Биһиги оскуола Захар Виноградынан оскуола ити биэһэн сааһын тулуохтаах. Онно эмиэ сэргэ тутаммыт биһиги мероприятие киллэриммит үчүгэй таһымнаахтык эрдэтэн бэлэмнэнэн бу музыкальное училище поддержкалы диэн биһэрэнэбит, улуус поддержкалы диэн биһэрэнэбит. Так, оннотон төрөппүттэр даҕаны образование поддержкалы эрэнэбит. Так, уонна биһиги оттон манна тут бириэмэ кылгас, конечно, өссө этиэххэ сөп. Онотон өссө даҕаны бу дьиэ кэргэҥҥэ, Николай дьиэ кэргэнэ биһиги дьолу-соргуну баҕарабыт. Онуттан кини атын биһиги хаһан даҕаны куру-куру тутаһааты ыһдьахпыт диэн эрэннэрэбит. Маһылар. Спасибо, Алексей Семенович. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын коллективыгар анаан ыллыыллар бу Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын выпускниктара Кеша Татаринов уонна Надя Назарова толорууларыгар истиҥ Дима Яковлев мелодиятыгар «Оскуолабар» диэн ырыаны. Күүскэ таптыыбын. Эйигин саныы сылдьан оскуолам Ханна буоллар күн курутун мин ахтыаҕым. Өрүтүн бар күн сүппэр оскуолам. Эйигин мин күүскэ таптыыбын. Эйигин мин күүскэ таптыыбын. Эһиги болҕомтоҕутугар күн бытархайдара оҕо үҥкүү ансаамбылын уолаттарын толорууларыгар көрүҥ хас саҕай. Күлүмчээнэ оҕо ырыа ансаамбылын толоруутугар эһи болҕомтоҕутугар оччоҕо. Thank you. эбиппит биллэр. Киһиги эмискэ суох буолан хаалара чугас дьонугар тугунан да кэмнэммэт аһыы буолар. Эргиллибэт сүтүк эргиллибэт олох. Онон-манан аралдьыйа сатыыгын даҕаны өйгөр-санааҕар бу баар. Арай оҕолоругар, сиэннэригэр, аймахтарыгар, үөрэнээччилэригэр, бииргэ алтыспыт дьонугар барыларыгар өйдөрүгэр кылгас да кэмҥэ хатанан хаалбыт буоллаҕына, биһиги ытык киһибит мэнээк олорботох, кыра да буоллар бу олоххо туһалааҕы оҥорон барбыт эбит диэн санааттан бэйэм хомолтом чэпчиир курдук диэн ахтар кэргэнэ Зинаида Никитична. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Зинаида Никитичнаҕа. Баһаалыста. Күндү кыттыылаахтары бүгүн ахтан эҕэрдэ тылы эппит дьоҥҥо барытыгар улахан биһи семьяттан махтал. Дигинэн саамай дуоһуйбут, саамай үөрбүт киһинэн кини ийэтэ Анна Сеевна Атласова буолуохтааҕа этэ кини куоракка баар түркөттөн доруобуйа мөлтөөн сааһыран манна кэлэр кыаҕа суох. Уонна чэ барыгытыгар улахан махтал. Бу биһи аҕабыт аата бу Хатырык школатыгар иҥэриллибитигэр биһи наһаа үөрэбит. Уонна бу сүбэлэһэн бараммыт маннык быһаарыыга тиийбиппит. Сыл аайы бу Хатырык оттон үөрэх дьылын түмүгүнэн тахсы түмүгүнэн бу школа саамай туйгун үөрэнээччитигэр биһиги ааппыт биһи аҕабыт аатыттан уонна биһиги биһи ааппытыттан премия курдук олохтуурга диэн стипендиат стипендиат имени Атласова Николая Николаевича диэн. Ол, ол оннук стипендиатынан бүгүн бастакы нүөмэрдээх стипендиатынан буолар бэһис кылаас, вокальнай кылаас үөрэнээччитэ Поротова Аня. Киниэхэ бу маннык өйдөбүл сурук бэлэхтиибит уонна туох диэбити премия. Поротова Аня. Үтүө күнү басыллар ыалдьыттар уонна Хатырыгым олохтоохторо. Бу премияны миэхэ анаабыкты ис сүрэхпиттэн үөрэн туран махтанабын. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын, дьолу-соргуну уонна Зинаида Никитична бу махталбын тиэрдэбин. Аня 2003 сыллаахха улуустааҕы сааскы таммахтар ырыа